Little bit of Jet, little bit of Brim ISO. Texture mostly playing Neon. Actually, his agent pool reflects more strongly with what Monyet plays on the secondary duelist, and Texture doesn't really share much of an agent pool with Chefkin, actually. Yeah, very different styles. I am curious, Ben, given you a more supportive player in your time, which one of these duelists would you rather have on your team? Which one would you want to be setting up? I feel like Texture has like a better understanding of how he can adapt his teammates to help him get those entries and get the space that he ออกซิไนเจมกินตื่นวันนี้จะไฟดับอีกนะเมื่อวานไม่ได้ไฟดับเมื่อวานโดนเขามีข่าวว่ามีคนใส่เสื้อสีม่วงชมพูมาระเบิดเสาไฟเมื่อวานทีเอลแม่งโคตรมันอะคู่ทีเอลมันจัดพี่แนทโดนคัมแบ็กพี่แนทนี่น่าจะจำช็อตนั้นไปจนวันตายเลยที่พี่โบ๊ทแม่งยิงไฟไปตัวลันโต พี่โบ๊ทแม่งโคตรแสบอ่ะคือราวนั้นก็คือราวที่แนทยิงพี่โบ๊ทตัวสุดท้ายแล้วจะไปโตลันโตแล้วไอ้เหี้ยเจอพี่โบ๊ทรู้ตำแหน่งอยู่แล้วแต่พี่โบ๊ทเสือกยิงไฟเข้าไปในไซต์เป็นบีมสโตนยิงไปทำไมก็ไม่รู้แล้วก็พีกไปยิงพี่แนทแบบแตกแบบงงๆ จะหลุดมาจัดยิงไฟไปโตลอนโตConnected. Channel switched. Gen.G 31ที่30ฮะตอนได้2แมปศูนย์เลยอ่ะGen.G 30ขอแบบเน้นสเตจ2จัดญี่ปุ่นเหรอเอ้ยใช่เหรอประกาศแล้วเหรอแพงนะไม่น่าใช่นะแค่แกนไฟนอลเปล่าถ้ามันถ้าย้ายอย่าลืมว่าทีมทุกทีมที่มีแคมป์อยู่แล้วมันต้องเปลี่ยนเรื่องใหญ่เลยแคมป์แต่ว่าไฟนอลสเตจอะเป็นไม่ได้ถ้าเกิดว่าเขาทำในสนามที่ไทยเสร็จแล้วเขาย้ายมาแข่งที่ไทยทำไงวะพี่เราจะเจอนักแข่งบ่อยปะเพราะว่ามันมีพวกโปรโมชั่นลดราคาอะไรถ้ามาเกิดมาทำคอนเทนต์โอ้โหเข้ามือเหมือนแบบแม่งออก
อกโปรโมชั่นมาให้ไลออดเลย ไลออดนี่ขยันทำคอนเทนต์อยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าไลออดจะซื้อหรือเปล่าอันนี้ มันกำลังสร้างอยู่ไอ้ที่ไทยอ่ะอ๋อผมว่าทำไมกล้องไม่ติดลืมเสียบนี่เอง เป็นใครมาทำอะไรวะ ขนมปังแบบใส่ลูกเกดโคตรอร่อยเลยพลังงาน840กำลังจะหมด กินข้าวผัดเผ็ดปลาดุกไปข้าวทัพพีครึ่ง ไปเดินซูเปอร์มาแล้วเจอแบบปังเป็นแถวยาวๆอ่ะแล้วก็มีเกดเยอะ ไอ้น้ำสลัดนี่มันมีแบบแคลไม่เยอะไหม ๆนี่คือพวกสาดใสอ่ะ อืมไอ้เป็นใครมันแต่งตัวจี๊ดมากเลย เทปจะกินตลาดเหรอ เปล่าผมจะเอามากินกับขนมปัง เมื่อวานเป๊ปมันไม่ได้โชคใช่ไหม มันก็โชคหน่อยๆนะผมว่า มันดูเล่นพลาดเยอะ ไม่งั้นน่าจะคิวน่าจะโดนไปแล้ว คิดถึงวินที่ซัมติงแดดไปแล้วปาร์ตี้ยัดแล้วไม่โดนอ่ะ จบ3-1 เมื่อวานคู่ลิควิดมันอยู่นะมันโคตรลุ้นเลยตอนท้ายอ่ะพี่แนทบอกว่าเหลือแค่พี่โบ๊ทคนเดียวจะได้ไปโตรอนโตอีกแล้ว โง่เป็นอะไรก็ไม่รู้ พี่เอ๋ยไม่โดนบูมหลอกด้วยว่ะ ตายอยู่แล้ว ออกซิเนยมันหล่อขึ้นเยอะเลยเนี่ย จากตอนนี้คือยังเป็นแบบไอ้นี้อยู่เลย เด็ก อันนี้ยังเป็นเวอร์ชันเด็กบ้าน ตอนนี้กลายเป็นฟอร์ม BBL เล่นดีเล่นเป็นแบบฟอร์มมา อุ้ยบิเบลมันมามืดจริง มันโหดมานานแล้วนะพี่ มันมาดู ก็ถ้าฟอร์มดีทั้งทีมก็คือ ผมว่าไม่ผ่านว่ะบิเบลไม่น่าผ่านฟุตว่ะ ตอนนี้ซุดก็เหมือนจะเข้าที่เข้าทางแล้ว ตอนเจอเป็นติวิสรุตเนี่ย ต้องบอกว่าโลซ่าไลโคปินซ้อมมะเขือเทศ0 แคล อยากได้พลิกแบบศูนย์แคลมีไหม ง่ายเลยงั้นนะพิกตลาดอ่ะสดแคล พี่ว่าเอเทล่ามันจะรู้สึกไงแม่งตอนกูอยู่ RQ แม่งไม่ได้ไปไหนเลย พอกูย้ายพี่ใหญ่ RQ แม่งได้ไป ก็เลยรู้สึก แล้ว แย่ เดีย สุดละ แล้วเดียเอกไม่ได้ไป เหลือเชื่อ พี่ว่าถ้าเกิดเจนจีไปโตรอนโตแล้วจะเอาซักเจนมาลงแทนป่ะ แบบว่าเล่นโหมดยาก โดนด่าเลย
เพราะว่าซอสพริกดอยคำ0 แคล เป็นไปได้ด้วยเหรอวะพี่ ก็เลิกศรัทธาฟุตไปแล้วไงกำลังเรียกศรัทธาคืนอยู่ตอนนี้ อยากให้ฟุตเป็นทีมสุดท้ายได้ไปมาสเตอร์ ถ้าโซโล่ทำก็โดนปลดอ่ะเขาบอกว่ามันไม่มี0 แคลจริงหรอกแค่เขาเอาพริกที่เคยหา แล้วน้ำไอ้พวกน้ำ0 แคลอะน้ำ0อะไรเนี่ยของจริงไว้นี่ พวกน้ำ0 แคลโป๊ก0 แคลจริงไหมทุกคน ถ้าไม่เกิน5 แคลสามารถเติมคำว่า0 แคลถ้าจำไม่ผิดคิวแก้มือได้ไหมไม่ พี่เอ๋ยตื่นกี่โมงวะเนี่ย ตื่น50 11 โมง 50คือบ่าย 2 50วะ 11 โมงเนี่ย11 โมงตื่นไปออกกำลังกาย11 โมง 50อ่ะ โห พี่รู้ปะผมตื่นบ่าย 2 ครึ่ง ในขณะที่เรานอนเวลาเดียวกัน พี่อีกนะเมื่อคืน พี่ ผม ลงพี่อยู่ตอบแป๊บหนึ่งไปอาบน้ำแล้วค่อยนอน ผมนอนประมาณ6 โมงเกือบ6 โมงบ้าจัดนอนมาราธอนมากเราใส่อากาศเย็นไงฝนตกไม่ร้อน แล้วห้องปิดมืดเรียบร้อยเลยครับ ยาว นอนแบบไม่มีอะไรมากวนอะ รถองุ่นน้ำมัน Gen.G RRQ พี่ตื่นมา8 โมงด้วยโดนปลุก ที่บ้านเป็นโควิดหมดเลย เอ้าแล้วพี่รอดไหม โดนปลุกมาตื่นให้ตรวจเนี่ยรอด งี้พี่ก็โดนกักกันอยู่ในห้องเลยเนี่ย แยกอยู่แล้ว บ้านไม่ค่อยได้เจอใครหรอก เลยจะจับถ้วยไว้จับพุงม่อน เอ้าแล้วมันเล่นกัน2 คนเหรอหรืออะไร มาชนบัตรกันอยู่2 คน Together in the same in 2020. 1-1 ฮะ อยากเห็นว่าถ้าเกิดแบบเคซิกายกับเยเดินออกมาแม่งจะชนหมัดกันเปล่า ไม่ชน ไม่ชน มันน่าจะดีกันแล้วเปล่าเพราะตอนก่อนออกก็เหมือนกับว่าเขาเคลียร์ใจกันแล้ว ผมว่ามันเคลียร์ไม่สุดหรอก ไม่งั้นฟอร์มทีมไม่งน่าจะไม่พังขนาดนั้น เกียร์หรอกเกียร์เป็นพิธี อืม เกียร์ก็ไม่ย้ายแล้วอยู่ต่อ กุชชี่บอกกูเก่งเลย นึกว่าแม่งยังไม่ชนกูแล้ว Speaking of rookies, Karen, our favorite rookie from last year, great showing, and he was one of the key figures in helping Gen.G secure all those trophies last year. And of course, X-Sparrow, he is actually the original David. We call Divide David, but X-Sparrow is our real David. I feel like both these players are the real rock of their team, both always dependable, really showing up when you need them to, and there's no higher stakes than today for them to be as solid as ever. And RRQ and Gen.G have coaches we've come to know, come to love,
They've been fighting so hard every single year for these kind of moments. Absolutely. I mean, Solo, an absolute legend of the TAC FPS scene, a figurehead inside of Gen.G, going up against an Ewok who has steadily been improving RRQ over time, iterating โค้กซี incrementally. โร่ทำให้ร่างกายอยากน้ำตาล Reached a grand final here. I'm sure he's ผม pretty ว่าไอ้ much เนี่ย put กินดี everything โคกไลท์ he อะ could possibly do on the line. He's probably pulled an โค้กไลท์ all-nighter ซีโร่ไหน almost เดียว against PRX yesterday. Almost certainly that match. โคกไลท์มันเบากว่า They know they have to come in and play เป่า against โค้กซีโร่ today, เหรอ and you have to prep 5 more maps from your opponents. อร่อยกว่าด้วย He said it Who though. knows? He said he คือว่า would พี่ be เป็น here. คนไม่ชอบ He กิน wants ใน to พวก walk เครื่องดื่มพวกนี้เลยนะ the couch with you guys here at the Dusty. Said in the interview, จนพี่ he's like, I'm gonna be here the next แบบ 2 days. Said this เริ่ม on กินใช่ปะ Friday. แล้วหยิบ And กระ here ป๋อง he โค้ก is, อืม true to his โค้กมา word, ติดเหรอ แล้ว but สูง he's แคล facing Gen.G. It's the team. หลังจากนั้นน่ะถ้าเป็นร้านอาหารแล้วร้านอาหารไหนมีโค้กซีโร่คือ ยาวเว้ย ยาว เพิ่งเป็นไม่นานเอง ติดใจอะมันมีคาเฟอีนเนี่ยเราเลยติด มีโค้กวานิลากับซีโร่อีกโอ้โห พี่เอ๋ยไม่ลองเบียร์0 แคลบ้างเหรอ ได้จริงเหรอเบียร์สูง มันทำจากข้าวใช่ไหมมันจะได้จริงเหรอวะ เออก็มันไม่มีอะไรดีหรอกครับผมพวกเนี้ย ไม่ดีครับจากการยืนยันจากคนที่กินทุกวัน กินวันละขวด2 ขวดปวดท้องทุกวัน เคยมีเพื่อนตั้งแต่มหาลัยใช่ไหมมันไปเห็นมันอะไปห้องมันอะมันอยู่หอ มันกินโค้กลิตรอะขวดใหญ่วันละขวดทุกวันอะตั้งแต่รู้จักมันกินทุกวันอะจนเรียน โค้กแบบน้ำตาลด้วย ใช่ ยังเดือด พอมารู้จักตอนหลังมาถามตอนหลังตอนโตก็เลยถามมาส่งไปโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วหมอสั่งห้าม แต่ว่าเลนบัฟเฟตนี่เขากินยันอายุแบบปานนั้นเลยนะเขาบอกเขาดื่มวันละ2 กระป๋อง อยู่ที่คนจริงนะ ใครนะคือคนนี้กินโค้กทุกวันเหรอ กินยันแก่ แต่ผมต้องกินวันละขวด หรือไม่ก็ครึ่งขวดอ่ะผมว่ากินเอาตื่น กินเหมือนคนกินกาแฟอะผมกินกาแฟไม่ได้กินแล้วแบบปวดหัว Valorant, anything ไอ้ที่ประชุมนี่คือแบบว่า เฮ้ย วันนี้เราจัดงานเลี้ยงซักเจสกันส่งท้าย เลือกร้านอยู่ว่าที่ไหนดี แต่เดี๋ยวนี้น้ำ วัด ซ่า ชา ๆ ไหม มัน ยังไม่เคยลองกินเลย เขาก็บูมกันว่า ไปเที่ยวไหนดีโตรอนโต ไม่แข่งนะฮ ะ ไม่แผนละตอนนี้เจนจีกำลังแบบชุมนุมอยู่ แบบมีเท็กเจอร์ฟังอยู่ด้วยเฮ้ยเดี๋ยววันนี้เรา ถ้าเท็กเจอร์เอ็ดเดี๋ยวเราตัด ไม่ให้มันเอ็ดไม่งั้นเดี๋ยวเป็นเคิร์ดไม่ได้ Everything is making sure that call correct. แต่วูดมันฝากข้อความมาถึงเท็กเจอร์แล้วนะ สมชายมันแปลว่าลุงไง Basically, I'll be right up there with him. Look at the ไอ้ agents left. ไอ้บูธเรียกเทคเจอร์อะ ลุงเลยอะ โคตรปั่น แต่วูดมันดูเด็กกว่าเยอะเลยนะ ไม่น่าเชื่อคิวคอมนี้เหรอ ใช่เหรอวะกูเจมส์กินไปจับไอโซโอ้ my god ตอนนี้อ่ะ อ๋อเจอที่โดนแต่เจมส์กินไม่ค่อยลั่นวันนั้นอะไอโซมันอะ Likes to อุ้ยมีแฟนนาคิวด้วยในฮอนึกว่าจะมีแต่เจนจีเรียกได้ไปครับได้ไป แต่แค่ต้องไป คือตอน EWC ที่ไปเกาหลีอ่ะ คนเกาหลีเขาไม่ได้แบบว่าต้องเชียร์แต่ชาติตัวเองนะ ใช่ไหม ตอนเกาหลีเจอทีมแบบค
คนเกาหลีมันก็เชียร์ พี่รู้ว่าไอ้แกนไฟนอลที่ T1 เจอกับ G2 โอ้ยไอ้ตรงผมนี่แบบทั้ง G2 ทั้ง T1 ไอ้เฮียแม่งเฮหมด ใครคิวแม่งเฮหมด ไม่สน จะมัน โคตรมันแล้วไอ้ข้างหลังผมตะโกนยับอะ let's go G2 ไอ้เพื่อนที่แม่งมาด้วยT1 go พอยิงพวกแม่งก็เฮทั้งคู่มันจะEWC นี่ต้องให้จีให้ไอ้นี่ไปแล้วแหละทารอนกับเปเปอร์เล็กใช่ไหมต้องเชียร์ให้น้องได้ไปแต่ยังมีเกาหลีอีก3 ทีมเลยนะน้องมีตะโกนอ่ะไอ้ที่นัวๆไปอะมอร์นิ่งโอ้โหพอๆกันเลยครับเพิ่งตื่นเหมือนกัน We are about to find out. Barriers about to drop. RQ here on the attack to start. Gen.G coming into this obviously with the ban advantage. Elected to get rid of Fracture and Pearl. They start things off here on Haven. We suspect that they are going to be strong. Yeah. Munchkin is already able to find one just to the poison orb as Monyet is going to อยาก be จะ taken ส out. แปมมาก It's kind of interesting. Some early spam there. Gen.G being really reactive on the map right now. Something RRQ was doing a lot in their last matchup just a couple days ago. Was trying to sell fakes one way, bouncing to a different direction on these pistols. So Gen.G trying to be as reactive as they can. Drone here, gonna get the spot onto Foxy9. Paranoia to make sure he's clear. Texture ๆ up ไปเจอ ahead. แตก Alone here in this position, peeks in, finds one, but Really Bolt not able to come out fast enough to keep himself alive, so Jemkin is able to collect a kill. Foxy9 at the same time, โดน however, เทรดขนาดมันกันดักเลยมันยังโดนเทรด gone. มันเทรดไว Orb gonna be snatched up. Ash arriving here at Heaven. เมื่อกี้ Couple shots out, ตอน but กระโดดหลบ also เต็ม does have ที่ปิดไม่ทัน salvos ก็ for the หาย delay ต่ on the plant. As you have 3 players from Gen.G corralling in around the back. Salvos get flung out. Reposition here just below. เมื่อวานเบนจี้ลั่นจริ Still ง got a little bit of util เมื่ to อคืน work นะ with. เมื่อคืน Still have the concuss. Still have a snake bite. Yeah, Gen.G clears some space. Well, we can just get it done with the guns. And we'll just find a timing there, crazy guy. Eyes set forward as มัน Munchkin ทุกวัน bounding around the corner, drawing the attention of the Russian Terminator. And Ash is there to throw him down into the magma. Defuse will come through, and that's going to be Gen.G taking the opening pistol. เพราะพี่เอ๋ยบอกเบ Yeah, น just จี้ไม่ really ค่อยลั่นนะ solid ลั่นเลย disciplined stuff. Obviously getting the kill through the smoke there. Very nice to start, but you're expecting a lot of, contention for the orbs, especially with running the double duelist, especially with the duelist being Yoru and Iso, with 2 of the most valuable ults you're going to find in the game potentially. You're really going to be expecting RRQ to be trying to secure every single one of those that they can. And Gen.G already showing us that they have a little bit of a game plan early, a good counter strat to the drone through the doors to make sure Foxy9 is safe. They get the kill over there. Texture gets his. And it's pretty smooth sledding for Gen.G the rest of the way. Ooh, some damage done to Cushy there. Yeah, Munchkin always goes for this Guardian, always likes to spam through into window. Q ไม่ให้เจนจีไปครับ a พี่เอ๋ย little เจ bit น off จี guard by that, but already a bit of a rush play coming through onto the side tap of the plant. Still in hand here for Monyet. Munchkin on that peak, Wow. decides to back away. As now the push gets ready to come through. Munchkin once again just going to be backpedaling. Monyet now sticking for the plant. Nothing to really dissuade. Jumps around the corner. Shield raised, but Jemkin's still going to fall. Munchkin able to collect it to the end. Wall now raised up the tap. Just trying to see what they can bait out here. Get that util out of the way. They only have to worry about the classics on the opposite side, but so much damage already suffered. Crazy guy able to find one. That will be a weapon left on the floor. Texture collecting 2. It's coming online. Turns his sights over to a link. The Phoenix Sparrow and Cushy will fall. 2-0 start. 1 casualty here in the second round. Yeah, just phenomenal patience being shown here by Munchkin. Getting forward a little bit, finding some info, knowing they had it fully committed to B. That was, made it so that the rest of his team was able to kind of cover the other angles, cover the other sites. And then he kind of swarms in. He pays the price, but Texture picks up a 3K along the way. Texture, by the way, in terms of statistical performances so far in the Pacific playoffs for stage 1, he is topping literally every category. Literally every single one. It is Texture ahead. Jemkin right behind him, very, very close. But
Texture has been absolutely insane so far, averaging a kill per round, which is crazy good. Been looking a lot ผม more ว่า like เดี๋ยวไอ his ซี old เรียล self โดน as เปลี่ยนแน่เลย last year self. สถิติมันดูไม่ค่อย Last ดี couple เลย series. RRQ though looking to get themselves on the board. Munchkin does go ahead and reinforces the one lost weapon slot with a มันโฮ stinger. ไซส์แล้วมันดูไม่ค่อยมี impact Still a good amount of firepower in hand here for Gen.G. So we'll see how RRQ looks to get themselves into an advantageous จะไม่มี position. ทีมไหนสนใจ here in เล the ยสัน bonus. มัน We มี know บาง what คน they're นะครับ like ผม with these Guardians. We know what they can do when they're on weaker buys. We saw it so much last year. Yes, a slightly different roster this year, but still พามิกก็ almost ก็ just ดีอ as ยู่นะ dangerous with those one-tap weapons. So you have to be extremely cautious. Bit of an exploration. Let's see if this is going to be a commit or just a fish for some util. Drone out as well. พักได้นี่กลับมาส Right กี here down below, and that's going to be Texture spotted quickly, having to reposition as the shots come flying. Tech up a little bit as Foxy 9 tries to hold the door here at Garage, but RRQ poking and prodding, they're opting to back away. Munchkin has since swapped that stinger off over to Ash's hands, has the Guardian here. And he's going to look to try to hold the line versus the lion's share of RRQ players. Finds himself a second, looks for the third, can't quite make it happen. Crazy guy dancing around as Texture about to getนี่ timing. โดนเลิก Learned from Xpharaoh. Managing to find one as the turret gets cleared out. And now it's going to be RQ trying to ship the spike across the map with 18 seconds remaining. Already, players have arrived at the C site. You got the Teho here, you've got the salvos, they can play delay. The sun's coming through. They have the salvos on the exit of Garage. They're going to have to disrespect it, try to run over this, and they're just going to get absolutely mauled as they exit out. Headshot found, but the time is already gone. The round is already over. This bonus is converted. เฮ้ย RRQ losing the plot, losing the clock. อุ้ยหล่อเลยช็อตนี้ Gen.G 3-0 to start. เข้าบีไปก็จบเลย Just great coordination there from Ash and Foxy 9, the two new additions to Gen.G for 2025. Great job by Munchkin. This off angle he takes catches his opponents just a bit off guard. Usually he's tucked in or somebody's tucked in the far corner there, trying to make it a 90-degree angle. Instead, he gets just a little bit ahead of it, finds 2 kills. Like I mentioned, they are deadly with those one-tap guns. Karan's still going to be holding a Guardian, a weaker buy, just the hero rifle for Cushy. Couple stingers, couple คุณน้อง shares ใหญ่แบงค์ otherwise. ครับสำหรับสมาชิกนะครับ Gen.G there, just great control of the map. Not ตอนนี้ giving คน up ที่มีควา too มสุ much ขที่สุด space. น่า And จะ you เป็น can't blame RRQ for making that first pivot over Foxy towards A. You see Texture, you see Foxy 9, they were popping off early. Sure. I don't want to mess with that too เอ much. สเปร่าตัวนี้ เข้าสุด But it's a rose that has many thorns for Gen.G. Everybody on this team can frag out. Be so careful, and that's something that's been haunting RRQ sometimes this year, บอก where กูออกทีมกูได้ just ไป have to อิน rely เตอร์ on ใช่ไหม Jemkin to get those kills. You need some of these other players to step up, and Texture just shutting him down. ย้ายปุ๊บได้แชมป์เฉย Gonna have to start considering popping the shield at every single corner here. When the Gen.G players are fragging like that. Kill contract is going to be online for the next buy round. See if it comes into play. As stun to try to delay. It's going to be that clone pushing forward. It's a gate crash across as a lurk attempt here into mid. Going to be shut down by Munchkin, who does suffer a good amount of damage, but ultimately does survive. Karen up over the top, swinging. Guardian finding. Crazy guy now going to be taken down. Nano gets the pop here in Garage. And they're just going to storm their way out onto the side. Little turn there, but a quick little 2-tap. Foxy 9 will secure the flawless as Gen.G start off in flawless fashion. ปล่อยมาได้ไง Yeah, I've been really impressed with Foxy 9 on Haven, with the way he is able to lock down C in Garage. He has really found a lot of success in his side anchoring as of late. Really an improved part of his game that the Gen.G coaching staff has called upon him to do. And despite a minor setback for him temporarily being benched, he has bounced back incredibly well in a lot of different ways. And that's something I'm going to be keeping my eye on as this defender side rolls on. And you have to think for Foxy 9 how huge this win would be. Never able to find one before, despite being on DRX in the past. He would love to get that trophy. Oh, Karan pushing forward, catching Kushi off guard. The attention is drawn into lobby. ไม่ได้เลยว่ะ And Karan tears apart 3 เอ้ย players. พอเราคือปืนแม่ง Gen.G ดันมาเอาเลย set up the call to go for a crunch. It's so damn fast. I barely had time to get the words out of my mouth. กำลังจะบอ We're ก gonna ว่า have ดู a ซัมติง timeout. We'll take a look มัน at เล่ the น replay here. โหดขนาดนี้มัน See ทำไม what มันถึ really งไม่ชนะ happened. ทารอนวะดันงง They just walk out Kom there. I ned, mean, kom Karan ned. just gets window for free, and he just keeps taking อัน space. นั้นมันเรื่องของจริง And มัน RRQ เป็นเรื่อ there งของ just struggling to recover.
คอมทารอนมันโคตรโหดดันเนี่ย เอาจริงๆมันค่อนข้างถือว่าแพ้ทางกันนะ เหมือน ถ้ามองตามแบบว่าวิธีการเล่นอ่ะ เอาเดดล็อกไม่ลงเลยวันนั้นนะจำ โดนคมด้วยมั้งมันเลยเล่นอะไรแบบนี้ยากอะแบบว่าทารอนแม่งโฮรอก่อนเด็บแรกแต่ก็ยังติดเคิร์ดฟันปลาอยู่ตลอดไปเมื่อไหร่จะตื่นกันไม่รู้ เปิดสเตจ2มาใครเจอทารอนทีมแรกนี่โคตรสวย เขาแก็บฟันปลาใช่ไหม สวยจัด ต้องพักจับมาไม่เป็นน้องชิมอีกแล้วไอ้เหี้ยน้องชิมบอกไอ้เกิดแต่กับกู เป็นน้องชิมเป็นTS เนี่ย กูอีกแล้ว You know, with Gen.G only having one quote-unquote flash, and that's the paranoia, you've got to find ways to get Manyet involved and get those flashes to connect to break into sites. ไม่ You แน่ know, ใจ but like you said earlier, Kilios, they've been getting shut down น่าจะจับหลังมัต before they เตอ can ร์ even use or pop some of their utility. Gen.G's a step ahead of ดอ them. ลโต้น่าจะจับตอน Clear ยื the นเรีย dart จบ by Ash. He's the sole player over at Long A right now. And everybody's stacking up for a big C-site hit. Well, I was giving Foxy9 a lot of flowers for the way he was playing this site anchoring. He's going to have to step up or just get out in this case, potentially, if he's going in. A lot of it going to be cleared, but right, he's going to be grabbed up here by the kill contract. Will be dead even if he wins this fight, you would suspect. Will get taken down. Texture able to find Manyet. At the same time, Crazy Guy deeping in the back of sight comes away with 2 kills. The next barrel finds Munchkin. Suddenly weapons are going to be ว่านับ upgraded. กลางๆ And ไม่ช้ามาก Ash, now revealed by the Neural, is asked to clutch จะ this โดนแอ out. ดพัด Some wild spray across. โดนสแกน Damage เนี่ย dealt. กล้าวัด Jimkin down to 51. Suppressed here for the moment. See what Ash is able to pull off here for the team. Swing out, nothing. Headshot there from Jimkin. We'll get RRQ on the board. The timeout, working a treat. And you're seeing exactly why that ISO ult is so important. Because maybe there's a world where Foxy9 gets 1 or 2 in that kind of unusual position where he pushes forward into the smoke, but that opens up all this space. That allows Crazy Guy to TP farther forward. That allows them to just scale aggressively to the back of sight, start knocking players down. And able to hold on there for the end. Nice play call, nice timeout for RRQ. Dialing up a set play, a bit of aggression is the coaching staff, but now you've got Texture with the operator. อาจจะชิงกับ Got a Gen.G lockdown for Foxy. You do have the neural, or excuse me, the dimensional drift for Manyet, so some things to consider. Do you have any way to try to bail him out? The answer is THVSG2 realistically no. อ๋อรอลองแชมป์มาเจอกัน Shot there on a Foxy9. Will end up falling right here at the front of the site. And RRQ more than happy to go ahead and take that away. That's a huge first find. That makes it a lot harder for Gen.G because they have to commit extra resources to the C side of the map. And they should also know from where the fast lane came from that that's one of Texture's setups for the operator. So now they should know that he has that in play. For sure, dimensional drift going to be called in. Charon unchecked, but wide swung on by Jemkin. เอ้ามูเมนต์เจมกินมันยิงยากขนาดนี้ Two-player advantage now here for the side of RRQ. Ash alone on the site, waiting for some reinforcements, but going to be overwhelmed and surrounded very swiftly. ตื่นช้าแต่ตื่นนะ Texture's bound his way across here towards this A site, but given that he has the operator in play, เจมกินจะมีอันติอีกแล้ว that he's just going to exit as quickly as จ he ริงๆเร็ว arrived. ก็ไม่น่า Yeah, ถึ I ง feel เข้า like ชิง this ค should รับแต่อาจจะ absolutely แบ be บ a save. There's just not much Oh, left you can do at this point. It would take just สักพักเฟนาติกแชมป์ one of the craziest plays you've ever seen. So wisely, Texture just ยากนะจริงๆไอ้มาสเตอร์โตนโต้ดูแต่ละทีมที่ไปดิ see if he can ใครได้ catch แชมป์นี่คือ someone ไม่ from ต้องของจริงจะสัตว์ RRQ going for their hunt. Will be ต้องของแท้ Extrail out early, เพราะว่า looking RRQ for แชมป์ valuable piece เออ of แล้วของ weaponry. แท้เลย Just a question of whether he'll get there or เอ้ยไม่เชื่อใจ not. เซนบ้างเหรอไม่มีเซนอยู่ในลิสต์บ้างเหรอ The ฮะ answer is what? Am I what up? Okay, Wait. the answer is no. เนี่ย Regarding Munchkin, but Mấy what mình- a swing เป็นอาจจะ from Jemkin. That is ท็อปโฟอาจจะไม่แชมป์อ่ะ nasty. ถ้าแชมป์เป็นอ่ะ กระสุนสั่งตาย Did he stop? I think he did that so fast. That was What ทีม crazy. ที่อาจจะแบบพลิกโผว่ามามืดอ่ะคนคาดไม่ถึ That's ง unbelievable. Okay, we'll have to see. Hay là- Both of our jaws pretty much on the floor after that one. God.
What a shot to hit. Oh my god. Okay, guys, listen. And that's what we were talking about when the timeout was called. Was seeing those kinds of shots, those kinds of ปาก plays กานี่แบบว่าเล่นแบบ coming out of Gen.G in particular, but from the rest of the team as well. And 2 rounds in a row here for the side of RRQ. See just how far they can มุม take ใน this. จอเท็กเจอร์โคตรเหมือนวิ่งยิงอ่ะไอเจมกินอ่ะ And now the bank accounts of Gen.G are starting to dwindle. ISO ult อ้าว missed. Yeah, คนเยอะแยะมันจับไม่โดน going to be spotted out. Nano pops the clone, so Foxy doesn't even have to worry about it. You can see Foxy tucked a little bit further back. Doesn't want to try to challenge that long C angle out in the open. Got bested previously. Probably learned that they need to ตก tighten อีก up ที a ได้ไม่ little ธรรม bit. ดาแต่ว่า But texture around the corner. What a timing. หนักไม่ได้ One. To bail himself out. Yep, Fastlane will be there to cover the escape. One shot there to the back of the leg. Missed the Achilles heel. Looks like he is going to be able to get out scot-free. Yeah, and now they're changing directions again. I mean, some of the game plan here really feels like if you see texture, don't go that way. But Foxy, nice kill. Trying to get back to his anchoring ways. He's going to tug forward into the poison No, orb. it's Turns a out, lot. swings, looks for Xparrow, cannot find it. Munchkin catching a glimpse. ยอดว่ะ He's able to take him down through the Cypher Zone God. cage. Crazy guy. Now left to his own devices. Instantly headshot. And then sprayed down. Gen.G putting an end to the monstrous run back here from the side of RRQ. Will guarantee themselves 6 of the half. Yeah, they're still sitting on some ultimates too. แค่นี้ก็ดีกันมาแล้ว So they've got a lot of flexibility coming up. มอนไม่ได้เล่นเลย Yeah, I mean, I think almost every round that we've seen, once Texture's position has been revealed, เมื่อ RRQ กี้ has คิด gone เซ the เบโล other คิด way. ว่า I think almost every time. เข้ากระลาบ And I don't blame them. Again,คิดว่า best ยิงเสร็จ player แล้ว in หนี Pacific right now. เออ You just look at the raw stats. And เดินวิ่ง look มา what he does in เรีย game. บร้อย He is absolutely out of control. It is definitely spring season again for Gen.G, just like Hey, it don't was wanna- in 2024. มอนอีกแล้ว They just hit this hot streak. They're already quickly rotating over towards A. A little bit of util sent over that way. Has them thinking that maybe RRQ is going to try to dial up another fast hit. Over there. You know, like we saw after the timeout where they found success. Flash clear a util. Foxy still in the window. Karan. Karan spotting out multiple players. Paranoia immediately going to be sent out. ปาเบรกไว้ก่อนครับ A little bit too shallow to catch, but RRQ aren't looking to scale off of this pressure. It's a huge win for them. They get the paranoia, they clear a bunch of util, they do more damage than they take. Very nicely done. They're getting clustered up. Drones sent over towards A to try to sell a bit of presence there. Karan looking for a timing. Slides down the line of 4. Collects 2. Xparrow about to strike in from behind, but Karan now sights turns back over towards main. The drift out. Xparrow able to find the 1. Foxy9 still here on the site. The spike now ตัวไวครับ dropped outside of garage. ฟ็อกซี่ Foxy swooping in from behind, and it's gonna be with City. Asยิงหลังมันยิงยาก finds a headshot, but still eats an immense amount of damage. Overdrive now gonna be popped here from Texture. Looking for targets, but they've been split up the time, however, getting away from RRQ. It's Cushy pushes his way back in towards C, but the time is just not there. You know the Texture's around the corner. It's the last player you really want to face in toward. They will get taken down. Round advantage now secured. Gen.G up to 7. With 3 more to be played out in the half. I can do that. Good job. Proud of you. What an adjustment here from Karan, though. Just loses that early battle up from Platt, and then just steps up closer, finds a perfect timing with a little help from Foxy9, getting the glimpse into the garage from window, setting things up nicely, and hey! อินเดียเหรอ อินเดียเขาเชียร์ The sponsors setting up RRQ some เหรอ watch นี่ parties เดี๋ยว across Watchparty Asia. We love that. อยากใครวะนะ Love to see that. All right, now there's that early spam. And I mean, I'm curious again if Gen.G is going to try to put some pressure towards window. ถ้าตามข่าวที่จีได้เกาหลีไปอีก3 คนแค่จะเป็นทีมเกาหลีทีมที่ Can't have that space, and that's why I assume Crazy Guy trying to hold that angle just in case that is what all that spam is for. 5 ใช่ Gen.G ได้แบนของแบบผมว่ามีโอกาส Out with the drone. เกมไววันนี้อาจจะ 3-0 Karan revealed, and he doesn't clear the drone, but it's not a He big gets deal. respotted. And he'll reposition. No smoke here, but Paranoia holding them back. Paranoia now going to be coming through as
Timing pump on the ultimate, but Foxy 9 taken down. Here on the cross angle, Karon able to find Champion, breaks his shield, puts the spike on the floor. ผมเห็น For a brief little moment, มา but กี่รอบก็ Manya ไม่ quickly เช็ค trades it back and จนกว่าจะมี maintains คน the ตายก่อน advantage ถึงจะเช็ค here for the side of RRQ. Looking for the stun there off the relay, but Manya out wide, able to find one. Munchkin trades out another. His pick going to be invested right here in front. Just a recon to work with on the side of RRQ. The fuse starting to be held. แตกแอด Recon Bolt doing wonders. Ash going to be taking down the spike, not taken up to half. And with the counter spray, they will be able to fish him out. So Pit going to be lost. ผมว่าต่อยยิงไป RRQ ไม่งั้น themselves a third อยู่ round ยากไป win. ดิ Once again, able to find some success ไม่โดนสแกน on towards that น่า C จะได้เล่น site. อยู่นะ You จะ get ได้ครึ่ง Jemkin, แล้วอ่ะ you get Monyet breaking through. Foxy 9 was trying to wait this Hunter's Fury out so he could place the lockdown safely. Did do so, but at the cost of his life. But still enough time for RRQ to scale forward, and you can see that Gen.G wanted to get ahead of the end of that lockdown to see if they could catch RRQ as they were having to retreat outside of the danger zone. Didn't work though. Monyet just stood his ground, got a kill. Good entries as well. Let's see if RRQ can keep it up, get a couple more, make it a 7-5. That Teho util, just keep him pinned in, but Monyet pretty far pushed up already. Cyber Cage to block his entrance. If he gets this orb, that's going to be Dimensional Drift online. So likely going to try to play for this one. Xpharaoh, they're strafing. ชิลเกิน Rushing forward. And Texture says, well, I can hear you, I can see you, I can shoot you. Clean opening kill here. As the rest of the team held at bay, Paranoia goes across, catching on to them, so Monyet has to put the mask on. Goes forward, shield broken, but Jemkin still firing. Does find Karon. As Monyet duking it out here with Munchkin, who tugs forward. Push out of the smoke. Ooh, Now, Kuchi. both of them getting carved up as Cushy finds two, and Jemkin just hits one right through the smoke on the Texture. Right between the eyes, ตาย and เก่ง Foxy ทีการ says, เงิน yep, ไม่ I ดี want ด้วย nothing to do with จบ this. 7-5นี่มีสิทธิ์คัมแบ็กนะถ้าไม่ได้ปืนพกอ่ะ Up unsavable. We'll just be looking to hold on to this Phantom. ได้เป็นไป Yeah, ได้ those are those explosive entries you're looking for with the double duelist. And it was as soon as Xpharaoh got killed by Texture, that's when they pulled the trigger. They knew that Op wasn't there. They knew they had that dimensional drift as well. And they could just storm their way through into sight. The Gen.G players, maybe a few missteps in terms of their positioning. I think Ash might want to take back that swing out of the smoke, but Both of them. yeah, for both of them, Cushy was so ready for that. But regardless, RRQ doing a really nice job there. Combining their util. They should be able to get Jemkin's ult most likely coming into this final round. And that's going to be a huge piece for them. We've already seen what he can do with it when he gets to the land. Might add one whiffy one. That's okay. But the buy also is going to be interesting for Gen.G. Going to be a little bit weak. Just disrespecting that snake bite as well. Whew, Cushy. That first one was quite good. And that's just, guys. you just assume they're there. I mean, Jemkin's understanding. He says, okay, he's playing a Neon. He's got an operator. He's going to fast rotate. This is the angle that he's going to be lined up on. I can pre-fire that. Might as well. Well, Stinger and a Bulldog behind these Phantoms and a Vandal. Weapon advantage here for the side of RRQ. Making this 7-5. Rescuing the half considering how things had started. Still not going to be the greatest feeling given the comp and starting on the attack side, but gives them an opportunity. Certainly rescued this map even further. Well, got cleared. Did the drone, but Gen.G reading this well. They're not showing their hand. The Teho's been here literally every single time, so that drone doesn't mean much. Oh, quad stack here. Texture trying to get out. Karon able to find one. Ash going to be taken out at the same time. Texture does manage to evacuate, but tag down to 46. On HP, Munchkin still with just the แล้ว Stinger. มีอันตีไง As that's going to be the grab of the orb. They're looking to try to spray Oh, it out. Texture wing finds the it, the ult ไม่ now. ได้ใช้ครับ A non-factor here in the round. Jemkin just slowly trying to crouch away. ไม่รู้ว่าจะมาเก็บ Pays ออ the ฟแค่ iron เลย price. ค่อนข้าง Get ห่ the วง neural theft here. Maybe sell a fake. But that he needs smokes to do so. 30 seconds left. Doesn't have it up. Oh, he found the angle. Nice. โอ้โห Seeing that หวาน it's เชีย clear. บ Look at the reping here on Foxy. Cheap Now ping. that he's the one player closest by. Xpharaoh trying to slot in behind these players. Knife now out. ต้อง Spike รู้ว่า planted เพราะว่า across the โดน map. ตัวหมวกอะ The quick pivot. They're not gonna get the angles here.
Xfero's not going to be able to find him quite just yet, but as long as the rest of the team can try to hold on to the site, Karan just got going to be able to find value as Monyet here in front of Platt. Mo's down 2. Karan finding that, but now the backstab gets ready to come in. Forward into the smoke. Xfero getting closer and closer. Finds the first, the shorty, drawn out, knows that he's going to be low on HP, but Karan dips in, finds a headshot, swings out, and takes down Crazy Guy. The 4K Red Bull clutch. Karan มันเดินออกสโมกมาก่อน แล้วก็ secures an 8-4 score for ล่อคน Gen.G เข้า in the ปุ๊บ half. What เฮ้ย a มันเล่นตาม round. เสียงอะ Well, the ult could not have come at a better time there for Karan. He TP's in behind Platt right before Xfero's about to get to him at defender side spawn. Monyet just knocks down a couple players. Karan's had enough. Sets up the smoke. Oh, poor Xfero. Expects him to be closer to the spike, maybe on the other side of the box. What a flick there from Karan. ปฏิหารจัดโคตรดี อินเล่นใส่เสื้อ Gen.G อยู่ไอ้ฉี่มันแค่ที Gen.G ปะเขาอาจจะชี้ RQ เป็นมารยาทอะไรอย่างงี้ ยากไปYou know, just a sigh. And moments like พวกไม่ that สำคัญ are นะ you พ know วกแบบ why he was Rookie of the พวก Year ที่แบบ last year. ห้ามหายไปจากเกม And he is starting to look better and better, as are all of Gen.G. Monyet in trouble, potentially. Done pinned into the corner. The quick little jump check there from Texture, but cannot realign fast enough. Monyet ทิปจัด collecting that kill. RRQ needing this opening pistol. หน้าเลยนะครับเทคเจอร์ช็อตนี้ A winning position. Close this gap ประ down. มาทไปนิด Cut to the noise here from the side Exactly. of Gen.G. Everyone clustered at main. It's going to be a swing out. Kills exchange here on both sides. Karan with one, Foxy with another. Jemkin and Cushy fighting back. ตอนขุดที่ Now brings it into a 2v3. Spike on the floor. Out on the opposite side of this smoke. Well, now you got to figure out a way to get back to that spike. And, RRQ is going to opt to just hold it down, throw the paranoia. Gen.G. What is the game plan here? They have 40 seconds. They're going to go around the world, but then they still have to fight their way down into Long A. Yeah. There's a smoke already set up. Granted, it might expire by the time they get there, but there's only 33 seconds remaining. At the end of the day, this is round. It's going to have to end in a scuffle rather than a plan, it feels like. No, you're absolutely correct. แต่ว่า It has to be คิวได้ kills. ลองมาแล้วอ้อม Maybe มาทางไหน Munchkin ก็ just มีค่าเท่ากัน anticipating that they were just going to hold the site since they had the angle from the ramp. They're gonna have to push down soon. นี่ถ้าพีคมานี่ไอ้โคโลโดนยิงหลังมาเลยนะ 12 สมมติถ้ามาจากเอ I mean, if you're Jemkin, you can just have him run away. Yep. Unless this last little kill comes in and he runs out of bullets, and Crazy Guy will go ahead and collect it. Well, things got a little bit silly. And RRQ give themselves เฮ้ย their กดไป first เลยคนทง pistol คนโทน win. อ่ะอย่ากั้นมันไว้ Gap กด now, ตัวรัว 3 rounds separating the teams. Yeah, that one looked a little bit wanting. I mean, Texture, I could have sworn saw Monyet when he first ran. I think he did, but then he panicked, slid into the wall, and couldn't get his gun out. I think you're right, but it's just kind of an odd situation there. Not anticipating. มีเสียงคนเหมือน RRQ ลิง having a เล lot ย of fun after that one. Outlaw, couple Bulldog, Spectre, Ghost for Xfero. Is now Gen.G just thinking about some kind of fast hit. Paranoia at the ready. Trying to up the pace. TP back flat here from Crazy Guy. Karan, ooh, diving in behind, and that's gonna be Crazy Guy dead. Foxy fights 2 with Nano. อ้าวหมดเลย What is going on? Foxy มันได้ What ส is อง this ได้ไง half?
อ๋อมัน What is this grand final? Planted. ยิ้มเลย What is ซูชิ Gen.G เดินมา doing อ้าว and เพื่อนกู how ตาย are หมด they ละ doing it? Nothing makes sense. คอมโบสเนปไบต์โนสวอร์มอ่ะ I am just speechless again. หนูรู้ทางออกบอมตี Can't even begin to describe what happened there. Kushi will find one against Munchkin, but he cannot find the round. No. They cannot find the gap close. Ash will pick up the weapon. And I am... Yeah. I'm losing my damn mind. Yep. Well, I mean, I know what happened with Karan. I don't know what happened with the Nanos. Yeah. I mean, it had to be... Karan double TP'd. Snakebite combo on Nano, you can do a lot of damage, but how did he get two people? Both of them were over on the right-hand side of the site, if you're looking from the map, by the boxes, but see it again. Karan TP's first up on top and then in the back, and just they're not ready for him, and then two people just, oh, it's right at the entrance, through all the poison cloud, and oh, yep. Okay. Poison cloud. Oh my goodness. Well, ข่าวสเนปไบต์นาโน from great start to absolute tragedy here for the side of RRQ. Gen.G now โคตรบ้า 9 to 5 is Cushy. Okay, solid start. The one weapon that they have in hand. Let's put to good use as Munchkin gets taken down. Foxy is going to be juggling guns away, making sure they give nothing over these remaining RRQ players for free. And not really much damage done there to Cushy. So he's extremely happy with that result. He's the only one with any kind of firepower here. It's just classics otherwise for RRQ. So Gen.G อยู่แล้ว going to continue to go through towards A. I mean, all of a sudden now, Gen.G playing very cautious, just sitting back towards their spawn, wondering where the heck is RRQ? Are they going to be barreling in behind us? But you've got that KJ util behind your back, so you're going to feel a little bit comfortable. The problem is, this is a heavy stack. Yeah. That Just be similar scenes to the previous round here for RRQ. Especially if Cushy is able to come away with some value here. Texture at the ready. Sprints forward, the flash, gets a headshot, but Texture is able to find one. Girl swinging out. อะไรมีคนมาซ่อมให้แล้ว Go ahead, take him down. Weapon going to be abandoned there within the site. The bulldog as well can get scooped up. So a little bit more firepower here for the side of RRQ, and it's going to be a very fast pivot for the side of Gen.G. Camera set up on B. Their sights set on C, however. Turn out the back. Trip gets cleared. Crazy guy going to look to try to buy some time. ปืน2 กระบอก Stunt, not going to connect. The lineup though for หายไปแล้ว Foxy 2 กระบอก breaks the shield with the first, collapsed them both with the second. And now, just Sparrow with that Phantom in hand. Crazy guy already forward committed here into the site, taken down by Ash. Sparrow looking to be the hero, finds the first, spots the second. It's a transfer, but now up against Karan. Swings out of the cage, and Karan is good for it, as ever. ต้องลินบอกนี่เหรอ 10 to อ่านขาด 5. จัด Solid effort from the side of RRQ to pull up a Thrifty. Thanks. They cannot answer back in kind. It's just a hell of a read here. Oh, Cushy. Just walking out there, hitting a nasty ไม่บอด bulldog อยู่ spray. ไม่คิดคน And ตาย of course, walking right into the meat grinder of Gen.G. Foxy 9 there, able to find a perfect timing. And then X-Sparrow with that gun upgrade that he scooped off of Texture's body. Almost able to turn this round around, but again, it is Karan who comes up big. Finds a huge kill. Monyet with the op though. Crazy guy with just a bulldog. So they want to try to see if they can start putting some of this heavy firepower down. Keep Gen.G from scaling forward. They do. There you go. Baits him forward, up now confirmed. TP immediately across over to A-Link. Monyet starting to poke and prod forward here on this B site, and Foxy is going to be another casualty. มอน Monyet now dictating the pace and running the map. This is what you needed for RRQ. Needed the map control. Gen.G scrambling now to figure out what the heck to do. This may just be one of those let Munchkin make some noise over at A. Everybody else try to find an opening somewhere. Could just end up being maybe a bit of a save, but money's okay. You don't need to.
So yeah, they're going to try to press forward. Crazy guy right back here. Oh, Ash just shuts him down. Swinging around the side. Cam gets the tap. Crazy guy trying to swing out punish, but falls to the wayside. Cam retoggled. Look at this, continue to keep Karen revealed here at all times. Dimensional drift going to be used. Monyet pushing forward, ensures that the site is cleared out. Xfero now going to be noted as the swing out. Karon's still going to be good for one because she comes away with two. And the flash connects. Munch gets blind. Xfero can go ahead and secure that. So RRQ answering back, not allowing this to get even further away. Still down by 4 rounds. When you're seeing some of the problems that RRQ was actually having in the first half, where Gen.G is just kind of dry peeking some of these angles, and they're being held by somebody. In this case, it's Monyet 2 times. Ash may have been able to get something going, but One enemy remaining. Munchkin decided to not hold window. He wanted to control those doors a little bit better. And kind of opened up a little bit extra space, I think, for RRQ. Of course, obviously having Jemkin there with the shield allows for much easier ability to push forward. And that's another early kill for Jemkin. Tendencies gets him 1 away from having that kill contract online. Rough start here for Gen.G. Good news is I think they can get Ash the gun. Yep. Everyone with a rifle now. Smoke cycles forward here. In front of B Texture, just pushing forward. Clear out the trip, but looks like they might be opting to pause for a second, wanting to really flood forward. Free firing, but distracted by the nano swarm. Takes his attention away as Texture now sprinting across, trying to dodge out this Hunter's Fury, but it's going to be 2 tags at the same time, so Texture, Ash both down to 45 HP. Spike gets planted. They're going to try to fight their way out as the vulnerable comes across. Here behind the box, Cushy lobbed in that shock dart. Managing to find Texture, and Foxy9 gets taken down. Ash trying to find a timing, but gets revealed. Jemkin gets the headshot. As Karon will be dealt with. 4K here for Jemkin. Ult not necessary. The fuse comes through, and RRQ are now just 3 rounds away. กล้าโหดกว่าเจมกินจริงเหรอพี่ Phenomenal vulnerable there. Was in a great position. Throw it right down link. ไอเจมกินนี่คือโคตรโหดแล้วนะ He just swoops in with that shield to back him up as well. Yeah, does the timing there on the pop of the toxic screen. มันยิงในจีนพังเลย Yeah, that vulnerable really nice in position. พังเลย You can just keep ไอเจม resetting กิน the นี่คือ double tap. มันโคตรโหดแล้วนะ That's where มี things โหด get กว่านี้อีก real scary. Nice, Nasib. You got to start to wonder. Yeah, it's just about to. แล้วโหดกว่าซุดปะ โหดกว่า โหดกว่าซุดอีกเหรอโอ้โห โหดกว่าที่ โหดกว่าปิมมี่ปะปิมมี่แต่ปิมมี่นี่แทบจะ MVP ทุกตาเลยนะเป็นดูเอลอะ มันต้องดูแบบว่าอลาวในทีมด้วยปิมมี่ถ้าวัดแบบคนคือโอ้โหก้าวกระโดดอะ Solution. Jemkin's game sense clearly is not slipped up at all over these last couple days of play. Either got to commit some of the tail utility early. สปาร์ตมันเป็นpush the positions where you're expecting the angle to be held. มันอยู่ที่ไหนแต่ก็ performance ดี Run by it quick as the neon and pray they don't do it to you again. ฟอร์มดีเอาปะ There's an Odin. ยังไม่เห็นมีใครทำแบบสปาร์ตได้มีแค่สปาร์ตคนเดียว ไปทีมไหนทีมนั้นก็เก่งไงดูเลยประธานดิแม่งไม่มีแอดปาร์ตเลยโอ้โหหายไปเลย Space gained here. So RRQ. แล้ว MMR ใครจะคิดว่า MMR ได้มารายการอีกเป็นเท่าไหร่ดูวาโลมาเป็นมีทรงแบบจะได้มาขนาดนี้ ได้แอดปาร์ตได้เวอร์โนไปโอ้โห Plant now in here from Ash has that Armageddon for the post plant. แสดงว่าตอนที่เราได้แชมป์นี่ก็ Sends it out. He's going to TP to safety. ปาร์ตเลย
Lockdown. Not wanting to really try his luck. Yep, lockdown แต่ is ก็ไม่ได้ in ตั้งใจ play เพราะ now. ตัวเอาจริงๆก็ Sparrow backpedaling Texture, Team member scaling happen. forward. Jemkin off screen, able to find one. Foxy 9 going to be taken down, but Yeah, Ash yeah, finds Palmer. Jemkin. Texture gets Sparrow. Lockdown ends up getting destroyed, but now the red carpet gets rolled out. Armageddon across, the paranoia not hitting the lion's share of players. The defuse now held to half. It's being stuck. They're just going to stick it เนี่ยแล้วตุ่มยาว อ้อย as Gen.G tries to reflood, but they are far too late. Monyet มอนเย็ด gets in like a thief in the night. The defuse comes across and he ไม่แต่ even เราได้ holds เห็น on to เบน the จี้มาเจอกับมอน operator. เย็ดอีกแล้ว So much investment from Gen.G. All undone by one guy sticking Yo, to the Mon Yet. defuse. That's brutal for Gen.G, but this Odin, really annoying in this situation. Able to just hold it down. Karan assumes they had pulled off. They had not. Monyet มี happy แต่ to คนหมัน just เขี้ยว ดู นะ เลยดู get into there and มันจะมีช่วง let ฟอร์มดรอ fate ป decide. Unbelievable. เงียบไปเลย Ooh, that was close. ไอ้มุมฟิก Spinoza cigar ตอน on นี้ the สเปนก็ดี spray. อยู่ พี่เห็นมุมพี่เคที่กลายเป็นสแปมโคตรอันตรายอ่ะมุมเนี่ยใครแบบเผลอเดินมาที่ เค แตก เคยโดนในแหลงอ่ะ They know that ต่อ opposite ม่าน as อยู่ well. ตากเลยเริ่มมาโคตรสิ่ง ยังดีสร้างเหรอโอ้โหถ้าตายเลยที่แบบเซ็งสัตว์ The death sentence โอ้ here ย for จะเจอ Gen.G. Oh my god. As Texture spammed down to 17 ไม่ health. ได้เจอโอ้โหไม่งไอสัตว์ซื้อเกาะมา That's Odin Lit Gaming, with- baby. Well, it's just Fun and interactive. that's right. Great to watch. การเล่น Well, ปืน it- อย่างเงี้ยมัน you know, the thing is, for Gen.G, it's a pretty similar start to the previous round, so you're ส kind แปม of เงี้ยโดนไปเนี่ย playing with fire ตกไป there. เนี่ย Not really exploring the map like you would normally ตั expect ด them เนี่ย to. โอ้โห โอ้โหดูคุชชี่เล่นมุม Grouped, and look at that tight angle being held by Cushy, but Backing away the Back drone. at him. About to tell all Texture. Deploy Trying to up. push forward, but Jemkin Oh, is there. Jemkinมาช่วย Swoops up behind the ที่ซ้อนอ boxes. ยู่ เนี่ย Takes him down. พลังแห่ง Finishes ของเพื่อน the job set up and started by Crazy Guy. แล้วเลือดโลมันก็ยิงหัวเลย he's gonna read this. 30 seconds. In the spot. กำลังคนฝึก C site now broken open. ยากบ้างที่ Bit ยัง of ไม่ a เช็ค hero lurk here from the side of Foxy มุมนี้ 9. แม่งไม่ควรจริง It's Crazy Guy pushing forward down in towards mid. Turret believes in range. Yep, does get cleared out. As ISO ult set, Jemkin trying to get a catch over towards Garage, but no one there to receive it. So it's going to be another whip. Munchkin now. Defensive pit in play here on the site. ไป Monyet เรื่อ traded ง out for Foxy 9. Oh, the jump. Jump up over the top, but Jemkin has to drop down, and Munchkin's right there, ready and waiting to scale forward. Cushy blocked out by the one-way smoke. Crazy Guy now forced to backpedal, and Gen.G able to recover after the tragedy of the previous round. They'll move up to 11. Still just 3 rounds separating now. RRQ. ตั้งใจ Decent money here on several of the players. Still with an opportunity to turn this around. That's just a massive lurk from Foxy 9. That kill right there might have caught X-Pharaoh right as he was toggling between the camera. เกาหลีมันชอบมีอะไรแบบ And that is probably a huge sigh of relief for Gen.G and the Gen.G faithful. Because that looked like it might be bad. I mean, Jemkin here, the timing so good. But then on the other side of the map, you know, RRQ had leaned heavily back towards A off of Texture's attempted entry. They left quite a bit of space open on the other side, just kind of hoping that X-Pharaoh's แค่แมวละแมว โคตรดีเล่นขนาดนี้ 3-0 แน่นอนวันนี้ไม่มีกักโซโล่บอกวันนี้ใส่เต็ม ไม่มีกักโซโล่ไม่น่าบอกนะถ้ารัสเซียทำทีมวาโลเขาจะแข่งโซนไหน EMEA ป่ะ เดี๋ยว Foxy, Ash. They're going to be dealing with similar, you know, a similar Yes. situation. As here we go ไม่ได้เล่นอีก again.แล้ว 1, 2, 3. Nala. Cushy sends out the shots and Texture
texture Just not catching a break. I mean, you have the salvos for Ash still in hand, so they again neglected this angle. They pay the price. You've got to find a way to clear that, whether it be smokes or util. Paranoia, don't think quite connected onto Cushy. No, it absolutely did not. He's going to be able to find another one. Kara now taken down. Player advantage here for the side of RRQ. Xpero swooping around from behind. Alarm bot set up. Gives the alert. But now Gen.G has to split their attention in so many different directions. Ash swooping forward, but no, it's going to be Munchkin, Foxy finding one apiece. Now everyone getting a piece of the pie as Ash comes away with the kill on him on yet. And Munchkin will just spray down Crazy Guy. Just when it starts looking good for RRQ, Gen.G, something just clicks. They hit their shots, and now they're up to map point. I think that got a little bit awkward there. A judge in hand for Xpero. Cushy, phenomenal start. 2 for 1 for him. Ash able to get the kill. Munchkin is watching that lurk. Beautifully done. And then the crossfires are fantastic between Ash and Foxy9 right on the site. You were talking about Karan dying at the end of that first half. He's geared up now. Salvos are going to be sent, and Texture this time, the one that survives. Monyet left on the floor, frantically, desperately wanting that orb to try to get that dimensional drift online, but Gen.G know exactly what he's going to be trying to do. That's exactly when they needed to dial up that use of the util right at that position. It's been a pain point for them, and they hit a great timing. So first kill, falling the way of Gen.G. Texture on half health, has the overdrive. That's about the only ult that's going to come into play for them. Cushy one away from a Hunter's Fury though. So if he finds a kill, maybe able to get back off of sight if there is an execute towards A. Hello. Found you. Spots out Karan. Foxy for now still watching behind. Double pressure coming his way as Crazy Guy. It's a nice check. Goes in. Finds 3. Foxy though pushing forward. Turret spotting. And he continues to hold this line but cannot find the shot. Still though, the call to pivot seemingly being made. As 2 players have been noted on this side of the map, but it seems like, okay, Munchkin says, well, let's just split the difference, go right into the center of the map. Overdrive now going to be popped. Texture looking to try to clear some space. A Judge waiting over on this B-Link, but Xpero eats so much damage. Jump around the plant. Being stuck, the double face push. Looking for the transfer here is Chempkin, and he nearly finds it. Munchkin survives, 75 health remaining. A stun in, but have they realized that Cushy got in ahead of this? Crazy Guy gonna go swooping forward. Ash able to readjust. Cushy now needing to try to rely on the act as a prize here, but the swooping around finds the headshot. Gets lost in the sauce for a brief little moment. The Paranoia now expiring. A tap of the defuse. Munchkin around the back looking for the timing now has been noted. 4 bullets left here in the mag. And the pinch it from behind from Karan. ครับผม พี่ถูกให้คารอนเล่นก่อนครับกด1 แมป โอ้โหเล่นอะไรดีวะในวันนี้ เกมไวอ่ะ เกมไวแน่นอนเลย เกมไวแน่นอนตั้งแต่เปเปอร์เล็กแล้วนะ Match found. Get zapped.
เรามาหาก๋วยเตี๋ยวกินอยู่ไม่อยากกินพิซซ่าแต่พิซซ่าแถวบ้านผมมันปิดไปแล้วมันก็เหลือพิซซ่าคอมทำไมพิซซ่าฮัทไม่ต้องปิดด้วยวะโอ้ให้มันโหลดนานในโหมดอะไรแบบนี้วะอยากรู้มากเลยมันเป็นอะไรคอมมันไม่ดีเลยหรือมันพับจอหรือว่ามัน SSD ไม่มีหรืออะไรเล่นโหมดไอ้ส้นตีนนี่เนี่ยไม่ต้องมีคนหลุดตลอดเลยนี่อ่ะไม่ต้องมีคนหลุดเสมอมันเป็นอะไรกันI'm out of here. What? Smart move. That's 3. Go, go, go. Reloading. 4 down. I'm out of here. Watch out. Quickly. Go. Gotta go. One down. ใครมันลาดกูหมดเลยวะ Go, go, go. โอ้โห Gotta go. Jets on a rampage. I'm out of here. 10 seconds until stage change. Down. Got 3. Fuck. I'm out of here. Go, go, go. Stop it. Bad move. Nice drive. That's 3. I'm out of here. Grenade. Get lost. Reloading. Gotta go. Reload. Go, go, go. Reloading. Gotta go. Not ready yet. I'm out of here. Go, go, go. 10 seconds until stage change. Reloading. Fuck it. Almost out. Get out of my way. Stage 3. Go, go, โอ้ go. I'm out of here. My ult's ready. Raise dead. Gotta go. We're good. Here we go. Loading. มันไปเดินเบียดทำไมเนี่ย I'm out of here. Ultimate orb spawning. Go away. Kill. That's 3. Gotta go. Shock it.
Go, go, go. New stage in 10. Up we go. Taken out. Go, go, go. Enemy down. Cutting their vision. Nice. I'm out of here. That's 3. I'm out of here. What? No. Go, go, go! Too slow. I'm out of here. 15 kills remaining. Shock it. Cutting their vision. I'm out of here. Short time. Gotta go. Go, go, go. Kills to go. Gotta go. Gotta go. Hi. Miss. Yeah. Go, go, go. 5 kills I'm remaining. out of here. Get out of my way. I'm out of here. แคสสปอร์ตจากมือถือเล่นหอพักไม่ให้ติดเลยอ้าว Match found. กัดโอ้ยไม่เอาดิปืนหมาไม่ค่อยได้เล่นเฮ้ยเจอนะแองพี่ผมกดเดดแมทมาเจอนะแอง แรงปิงเท่าไหร่วะน่ะ ไม่รู้เหมือนกัน Death match. Warm up. ถามว่าเองไหวไหมช่วงนี้ นะแองปิง40 ใครตกรอบบินมาเที่ยวไวช่วงนี้ They brought weapons made of metal to kill me. Fight. Ironic. อ๋อเกมเริ่มแล้วโอ้โหล้าเลย Deficient. make some noise แล้ว Cloves in timeout. A little ready for Toronto when the Teo nurse might come through. Shallow 0 point, just rush here onto the corner, and Jemkin collecting 2 quick kills. ถ้าพี่จะซื้อสกินบักกี้ Drugs สกิน off หนึ่ the งซื้ออะไร suppress, the flashes, บัก everything. กี้อ่ะซื้อพามดิ Flash just sending out some shots here from Mark and Tripwire, getting ready to get set up. A Mon yet on this top mid lurk finds Foxy 9.
เริ่มมาดูดีแล้วครับ ต้องคิมกับฟอร์เคน พี่น้องขึ้นบันไดขึ้นไดสุดท้ายแล้ว3ด้วยละเจอเพื่อนสมองไม่เป็นกดโซโล่เหรอ Now it is all on Ash. I think Monyet might add something to say there after he won that too. Looked like he was looking across the stage แต่ at พู him. ดถึงเมื่อกี้ถ้าเกาหลีไม่ได้ปล่อยหมัดเด็ดมานี่ก็มีสิท Maybe ธิ์แพ้ we'll สูงตัด hear นะ some of it in a หมัด replay. เด็ดคืออะไร พวกแท็กติกที่ได้มาแต่ละวินอะ อ๋อ See if Ash can What you get made any kind of here? damage, any kind of charge. Get that ult online. Swing on the That's corner though. Eventually finds the chest shot to go ahead and finish him off. But Crazy Guy out wide and switch. Will go ahead, strike him down, and that's going to be RRQ finding their second pistol win. Taking the lead nice and early here on Ascent. Yeah, and I mean, you almost feel like a broken record sometimes with RRQ. Oh, Jemkin gets 2 opening kills for you. And then the round just kind of snowballs in your favor. One enemy remaining. Great shot from Monyet as well with the classic. บอลคมจังวะ Crazy guy there for the finish. And still some good spirits on RRQ. กดอะไรในไลน์กินดิพี่เอ้ย You're gonna have to keep up ก today. ดอะไรในไลน์ Already a map down, but great start. Couple Vandals, Guardian, and a couple pistols. So RRQ trying to get through this, keep อะไรแบบ 2 or 3 of those rifles over, and then have a really strong bonus เฮดิต on the follow-up. Meanwhile, Gen.G once again pushing B main very aggressively, but RRQ doesn't care too much about that. They've got the trap wire, they got the camera, they got Xferal. โตลันโตเฮโต Completely ready เต็ม for เนิร์ that. ฟแล้วนะ Instead, it's a switch over towards mid. อุ้ยใช่เหรอ So it's just going to come down here แต่ for ใน RRQ แพท to แรงยังไม่มาเนี่ย get through ไม่ได้โยรุก่อน Munchkin ปะ cleanly. And then everything เขามีแพทเนิร์ฟโยรุ probably ก่อน not อีกเหรอ going to be too difficult. ก็นี่ไงไอ้ที่เนิร์ฟ8 จุดอ่ะนี่ยัง7 จุดอยู่เลยไหมอ่ะ That's going to be quickly broken open, so no real chance of ในแรงคือ escape. 8 จุดแล้วพี่ No real chance to do too much damage. แต่ในแข่ง Jemkin is going to be 7 จุดอยู่เลย tagging 72 as after the plant comes out. เขาบอกว่าตอนนี้ Follows มี will โค้ด expire and Gen.G ก start ว่า rotating. 300ลดค่าอาหารเยอะอยู่ในไลน์แมน Sheriff on ไปนี้เลย It's the only buy-up to speak of, so are they going to try to commit that to go for some kills, or is this just going to be a die to the spike for the side of Gen.G is the real question. Assumption is you'd prefer to probably just mostly die to the spike, but Might send Texture, try to get a couple one-taps here with the Sheriff. why not? พิซซ่าฮัทค่า As 250 well. โคตรเดือด Noted there by Nice one, too. Monyet. With the damaging, it seems like more likely they will stay back. RQ looking like they're going to send a couple players forward. Granted, they do have 2 with just pistols, so may as well try to go for a bit of a fight here. But Karan, yep, now over onto that flank angle, finds Jemkin, shuts him down. He's now going to be one away from having that ult online as Cushy will get Karan Ascent here มัน in ไม่ the ใช่บ้าน back เกาหลี end. ต่อ Too ไป many วะ players from Gen.G go down to the spike, so Hey. very clean here Been to the side of in RRQ. And all they need now is just that one orb. They'll have a dimensional drift to try to get a bonus conversion. ดู Yeah, จากแมต and ช์แร they're ก going to have pretty fearsome weaponry coming into this round as well. เอโจ Able to get all เห those ลือ Vandals เติม and the เดียว Guardian ถ้าจะ over. 2 เติมต้องซื้อ And the real question is how much more do they want to invest behind that? Oh, a great reveal there for Cushy. Off of X. โดนเพิ่ม100สตันลด100 Cushy just having a grand old time. And it is going to be สตันมี just that 5 one ชาร์จ Guardian. Otherwise, it's all rifles, half armors. Gen.G โหดว่ะถ้ามี 5 ชาร์จ thereby. Not much info off of that. There's a couple players วาโล over here. ตัวเดียว Yeah, there's มัน that มี little เอเจนต์ตัวเดียวที่สกิล Dindor. ชาร์จเยอะที่สุดคือแชมเบอร์ 8 จุด Okay. 5 ชาร์จนี่เขาลงพร้อมกัน As ได้ the ไหม Do you not ลงพร้อมกัน No, I do not. Okay. ไม่ต้องเล่นละบีดอะ A little bit lost on me, but ไม่ Crazy ใช่ภาพบอม Guy ไหนดีอะ finding Texture who's เอา lost บอม in เอ mid. เซนก็ได้ใน Gonna ลง be 5 จุด struck ใน down. ไซส์ Spike gonna be spotted. Left มาร์ค in the จุดลง corner แบบ as ไอ้เนี่ย Munchkin tries to hold things จ down รวดอะ over here at โคตร Cat ดี Fragment to try to ไป buy a ยิงปิ้ว little ไป bit 5 of ดอก time. Actually, he will fall, but Karan covering fire back here onto the A site. Feels off the kill as Foxy snappy อุ้ย on the readjust, comes out of the smoke. Monyet, Ui, Mon. similar ผมเองครับ scenes. อุ้ยมอน Takes down Hey, 2 and Luna, already. man, Even yeah. if Monyet does not win this round, the damage is dealt. Just Ash surviving here for the moment. Spike ไร still มอน not ไม่ picked แพน up, ครับ and เล่น Monyet เลย looking to do something relatively unexpected as he pushes up into heaven. It's a nice 1v3 clutch for Monyet. Does he peek down? He's going around the world here. But Ash still at 30 risk, seconds still left. stuck into the corner. เป็นเรื่อง Swinging นะ out even อย่าร้องอย่าร้อง wider, making it all the Asher. easier for Monyet with 3, gets the Red Bull clutch, and of course he's on his feet. Bonus conversion, damage dealt, RRQ. Off to a roaring start. Oh, man.
This is just insane. Great opener for Crazy Guy in mid. Outdueling Texture, that's huge. I mean, Munchkin knows they got to start coming for that spike, and a lot of pressure being applied by Jemkin. Throwing out the clone, throwing out the flashes. Able to clear him. But man, Monyet. That is filthy. Just some clean ผม rifling. เข้าใจแล้วทำไมเบนจี้มันถึงหมันไส้มัน And that is a huge มันหน้าหมัน bonus เคี้ยว for ตัว RRQ on this เนื้อ attacker ทำตัว side หน้าห on มันเคี้ยว Ascent. สถานการณ์เมื่อกี้คือเหตุผลที่ He's got players เวลาอ behind ยู่ him คน as เดียว well. ให้หลังชิดกำแพง Still is going to be good for the kills of Foxy9. Dead. Stinger not going to be able to find too much. Thrown. Well, they've already been noted, and Jemkin continues to just rip off heads. Texture now dead. Timing attempt to mash. It will be felled very swiftly as RRQ อาคิวมันโหดจังดันเนี่ย flawlessly brush aside this thrifty attempt from เลือก Gen.G. มา Yeah, they are ไม่แปลกที่เป็นว่าเล็ก in โดน cruise control right now. ติดเลือกแค่อันเนี้ยตอนนี้ Every little trick Bad that song, Gen.G tries to throw their way is just shut down. Jemkin in particular on point. Just leading the charge. See if any damage can be done with these stingers, but there's a trap wire right at that door, a smoke at the alley. Very, very difficult to get through. So, okay. Karen able to find one, so flawless avoided. I was gonna say, well, Jemkin's only got 950. He did. Monyet's got cash cap. That's 6,000 credits. Munchkin will just go down to the spike here. Breaks the door to make sure that he can, but Xfero lingers long enough to go ahead and find the execution. And that is going to be a 4-0 start for the side of RRQ. Question is, do we get a timeout call from Gen.G? Timer continues to tick. Yeah, I think maybe they look a little bit off. They've been kind of falling for a few RR tricks. That clone that time kind of gave it away for Texture. He fired onto that first. Monyet 6-0 to start Ascent. They keep just hammering away at this B site. Extra reinforcements now. Texture with the operator. Has to back off because of that drone. Gets cleared. Turret helping out a little bit, but now another dimensional drift. Sprinting forward, Texture trying to go for the flick, but they are far too close. Jemkin's still here on his heels, trying to guide them forward as Texture does manage to go ahead, get the shot out to push into the smoke, and Monyet timing to pivot. Same thing happens to Munchkin here in mid as Xfero moves looking forward. Just absolute chaos around this B site. As Karan pushing all the way towards top mid. Here's some of this movement here. I think he realizes he's not going to be able to swing that corner fast enough to try to find a สถานการณ์นี้ต้องรู้แล้วว่าแม่งมีเมนตัวหนึ่งแน่นอน This is tough for RRQ. They have not much info. ปิดเลย By not much, I mean zero. What was going on this side of the map? วางปิดแม่งเลย Bit of a gamble, able to find their way through. But Karan has that extra angle created. Just needs to find the right time. Seemingly RRQ kind of suspecting with those salvos sent towards Wine. Something might be amiss in that part of the map. Scanning ahead. Uncleared. Paranoia. Catching on a Crazy Guy. Texture now, though. Under pressure. Dashing back and has the pincer maneuver from the side. As Xfero. เอฟโลชายผู้อยู่หลังคุณตลอดเวลา Toggle on the cam. Karan desperately trying to chip away to get that headshot. Cannot make it happen. Swings out a little bit wider. Tucks back time. Starting to get away. Challenges in for the fight. รอบนี้เอฟโลมันรู้แก้ว 5-0 now. RRQ will not have any survivors, but they've got cash aplenty. And they have the exact same start that we saw from Gen.G on the previous map. 5-0 to kick ดู things เหมือน off. จะได้เถียงว่ะแบบนี้ Again, the information utility so good for RRQ, getting the spots and making it easy for their players to shoot through อยาก walls. กินในเนี่ยอันที่แอน Karan, just not much he could do at that point. ผสม97 Just a great hold on the site. แย่แบบ
I don't know. Good luck. Well, here's the answer. A judge, 2 sheriffs, a vandal, and a stinger. The judge actually probably can help. Only if they elect to push towards that angle, which at the moment they are not. ไม่รู้จะดูเฉย RRQ continuing to favor this side of the map. At least to try to clear out some of that ดูว่าเธอ early นี้มันมีอะไร position ใกล้ util here. Munchkin swooping forward, catches one. Jemkin quickly trades it back out. Flash. Ash with just that sheriff. ๆนี่ Forced คือ back into RQ มัน alleys. เป็น The เจ้า drone พ่อ goes ดั up น and over the top. Texture. Tailwind here at the ready. Karon now repositions. TP's into boats. Has that judge in hand. But gets off his body again. Comes around from behind. ไอ้บอล Locked off there. ไอ้บอลมันเอากระบอกเล็กเข้ามาดิ As the arrow depth reveals all Foxy มาก 9. กว่าใหญ่เฉยเลย โคตรแสบ Dead เลย to rights. Ash now trying to see if he can do anything else. He cannot. And RRQ have done what เวลามันมีแบบเราหลบ in that opening ลึก map. สุดแล้วมีคน Now ทำเสียง move up ซ้ายขวา 6 to โลก 0. เลย The dominance continues, but now we get into another buy round here for Gen.G. Well, I think เมื่อกี้คารอนมันซื้อผิ Gen.G ด is ทาง rotating away from this when Munchkin starts to get under pressure, but another kind of point of contention here for me with Gen.G right now is they're relying on contact duels. เกมนี้ Gen.G โดนใน not on เอ็ก utility, โลยิงหลัง whereas ไปกี่รอบแล้ววะเนี่ย RRQ ไม่ is เข็ด able กัน to สักที either get info or, you know, if a player dies, it's an immediate follow-up with util of their own, kind of deal with their เปลี่ยน problems. ชื่อทีมทันไหมเนี่ย3-1 So salvos out to make sure they've got ตั้ง this ชื่อ orb. ทีมไว้ Gen.G Crazy guy now has the 3-0 Armageddon. You have a Hunter's Fury. ด่าน Yeah, กัน you got พี่ the ด่านกัน operator, you แต่ got กัน the ไม่ Blaze ยุ่งเลย Storm, you got Munchkin's ult, but เดี๋ยวพูดทำไมในด่านกันอ่ะ I don't know. เพิ่งเห็นว่า RQ Bit of a บุก twist อยู่ and turn, Yep. I say, as they start rotating back. โอ้โหแล้วไอ้2 อินดี้แม่งมีของ Texture's been given up แต่ this ของมัน space, ดูดีนะ affording ไอ้ to a RQ stealth drone. Can 2 force อิน him ดี้ที่ back. แบบว่า Tailwind ข่าว not ได้ yet คู่ popped. คุม Drone พื้น trying ที่ to lead in. ที่ Now ชอบ he's พูด getting ที่สุดอะ suppressed. And he's going to be ไอ้ stuck in ไอ้ here. 2 ไอ้นี่นะ Flash turned away from. Shot goes right over แล้ว Jemkin's มีโยรู้อีก shoulder. โยรู้เป็นเอเจนต์ที่หาข่าวได้นิดหน่อย Lets him know, oh yeah, there's plenty of Maybe targets in I here, don't but you're not getting the opportunity for any of them. Again, just great util usage. Causes อีก Gen.G สักพัก some big RQ ได้แช problems. มป์พี่เลย Not yet even TPing. Oh, They're on waiting for the เฮ้ยโดน timing ใบ there, and because of that, they play โดนสโมกตัวเอง impatiently. โดนสโมกพี่มอนไป ทำไปหมดเลยดูดิ Every single Wow, layer that is peeled back. crazy. Ash does manage to find one here รอบนี้มีคน on ดั the กเอ็กโล flank. อะ Sparrow maybe thinking that Man, everyone had already he was corralled being forward into that A site, but it Yeah, seems like what Munchkin was already calling to go มัน for คิด the ว่าตัวเอง save. จะเลทเลย They เว้ย rotate มันเลย back รีบวิ่ง into B main, grab this operator, but that Gen.G is มันยัง about อยู่นี่อยู่เลย it. Gen.G still going to be winless here in the half. จะไม่เอาแล้วดูละ it's just so well thought out right now Step for up, you go. RRQ. They're just Now beating him at really. every twist and turn. ไม่เอา Jemkin's แบบ about to have his, what, third dimensional drift in the half? Third. You're correct. At ที่ round ออกสโมกกัน 7. มาทีละคนเหมือนหมดใจ Could have 4, no problem. And I mean, and you didn't even have to use the Armageddon or the. Oh, okay, Munchkin. Kill Jemkin, but pays the โอเค price. Trade it out. They know that Ash is going to be holding the operator. Cuts one down. Looks for a little bit more, but Let me cannot save get the the op. shot onto Cushy. Everything taken from Gen.G. 7-0. Now with the dimensional drift and the Hunter's Fury behind it. RQ might not be stopped anytime soon. No, this is just crazy. And again, you have 2 huge ultimates still in the bank. Not counting the dimensional drift that Jemkin just got. Because he just deposited that. So this is extremely challenging. And I mean, RRQ would be fine just not using him here at this point other than this one. This one you're happy to cycle. Knives popped. Jemkin immediately ดีนะการเล่น forward, ไม่ต้องเอา all ตัวเอง the ไป way เสี่ยงตอน sprinting จะ up เปิดตี into เลย the A site. Clear on the turret, the spot on one, Foxy 9. Hit by the first, dead to the second. Cushy able to claim it. The combo working out. The knives going wide. And the salvos right there. Texture speed. Layer after layer from RRQ. เย้ยเชื่อเรื่อง It is 13 just สูตรป่ะ absolutely gorgeously read, gorgeously prepped. อันนี้คือ And they แบบ are ที่มั now นตี looking ยากๆอ่ะ at a มันสามารถ flawless เบิก first สิ่ง half. ทำได้ไง On the I'm not attacker trying to side. jinx it. I'm gonna knock on wood. Because เฮ้ย god เจนจี damn, เลยนะมันจะแพ้ what a reply that would be to the first map. Yeah, this is something special right here. เจนมันก็ Jemkin เข้มอยู่ gonna นะ ping out for his Zova.
The Hunter's Fury connects, clears it out. The salvos are perfectly placed. นั่นทีมันจะไม่ได้สักราวจริงเหรอตอนเนี้ย Anybody can do on Gen.G. Texture shut down, Jemkin frying. They have no ability to control this orb because of the salvos. They have no response. And that just allows RRQ to keep มิเกล cycling เจออยากเวล ults. คัม This is actually kind of starting to be a glaring weakness with this comp for Gen.G is they can't control these orbs unless they throw bodies at the problem. And RRQ's happy with that because they can either just use the util to bully you away or just they're คิว winning มัน the บุก fight. เฉียบจัดอะโคตรหน้ากอล์ฟเลยแผนมัน And everything's starting to snowball out of control. Gen.G User joined your channel. money starting to dwindle again, obviously. Yeah, it's Just keeps going back and forth. round over round as the pendulum swings. I mean, Foxy's he's trying to get a lockdown online. อันนี้นับหนึ่งเหรอ Be nice. Hasn't been able to get that. No. I don't even know when Munchkin used his ult. No idea. I don't. Yeah. These rounds are so fast. I think he tried to use it and then just died immediately. Munchkin, speaking of which, trying to hold things down and market re-swings, double face. Foxy does manage to find a kill, and that does give him now the lockdown. เล่นในไซด์แล้วมีอันติ Has ด้วย that available. 30 วิ RQ though, 30 pivoting. seconds left. Start working across here towards A, and Foxy 9 dead. Ow. Xvero on that lurk, able to find one. Texture โอ้ creeping โห back. โดนไอ้ฟโล Gonna ปั่น try ป่วนหมดเลย to flush this Oh, out so they can that keep their here, attention paid forward onto the site, and he will be able to do so. นี่ครับ Could she able to find Kawa? Oh. As dead. Now it's just Texture in a Win 1v3. จะได้ กันไง 10 seconds left. They're not tagged up. There's an Armageddon on the other side. Spike planted. Noise has been made. The drone แตก reveals 100% อัน the นี้ drop down โอ้ the โห swing. 9-0. โดนสแกน Ult not even necessary. Jemkin 2 away Oh, he's getting it from this having round. his 4th. He's เรา getting it this เราไปเล่น round. แบบหน้าเดี๋ยว I mean, again, though, Munchkin just trying to hold his ground. And sure, he might be able to get some damage, but it's not really winning. He's not able to buy extra time using utility or anything. He's just taking these dry fights and losing. Or at best, getting one and done. And then the coordination on that A execute was so good from RRQ. Clearing the space in front of A with the salvos, crunching together at the right ปืน time. กระบอกนั่นแหละ Short ของพิก aiming. เจอร์เราจะได้สัก1ราว Extremely well drilled. And you do have a little bit of weaponry to speak of for Gen.G. A couple Guardians. Texture as a Phantom. Foxy with that Sheriff, though. Clashan Again. dead. Same thing. Karen does manage to find one. Paranoia going to be sent out, repositions. เออ Texture out in a mid, able to intercept the Up there. flanker, so Xvero ends up falling down. Ash trying to see what he can possibly get. Finds nothing, but Texture finds Crazy Guy. นับ1ว่ะ นับ Suddenly, 1 it ว่ะ seems like at least in this Niนับ round, หนึ่งยัง things พี่ have started to click forต้องนับละ Gen.G. ถ้าไม่นับก็ For ไม่ the นับ first แปด time หน้า on ดีกว่า Ascent. Gun barrel spotted out. Oi, The wide swinging Caron trying to challenge him for the fight, but Jemkin on the other side stands Fucking- tall. Ui. Dripping online gets the headshot Ow. on the Texture, dinks through the corner. มันยัง Spike not yet planted. ต้องยัดอ่ะ You're trying to fight for some space, เอ but อ นับ Texture 1 นี่อ่ะ does manage to find that kill. And now they can suspect where Monyet is repositioned. Goes for the spray, but it's going to be Mr. 4K who wins it out in the end. Mr. 4K. Gen.G get themselves on the board in round number 10. But it feels like it's far too late. It almost feels over already. I'm not going to count the Gen.G players out just yet, but they pretty much have to win these next two for me to feel like there's any hope. I mean, just Even a 9-3. I know it's not normally great. But I mean, that round just, frankly, just gets broken open by Texture. Able to find the timing into Courtyard. That's really what that boiled down to. Gen.G แบน2แมปครับก็เลือกฮาเว่นแบบนี้ Sees IQ the เลือก Teho. So แต่โลตัสนี่ดู still ทรง just น่าจะ going to เจ be น the จี B strong side แล้วพอ hold. โลตัส Texture again wants to get a little bit aggro, but that drone ready and waiting for him. Cleared out. Yep. And we'll just go ahead and slide back here at Pizza. Munchkin trying to hold the cat again. Ui, Once Munchkin again, โดนรัวๆเลย falls ว่ะ to the wayside. Dimensional drift now. Coming เปิ through ดกั from น4 Jemkin. แล้วครับ Window broken for him, just sprinting around. Here's the footsteps from Texture. Knows that he's going to be ไปเคลี bounding ยร์ละ up. ง่ายละทีนี้เดินให้เดินเข้ามาวาง And the exit, the site completely held. No walls to speak of.
Reveal onto one, spray down into hell. Texture does come away with that kill. นั่นน่ะ Equalizes the player count now into a 4v4. หรือว่ามันจะง่ายเกินไป Gotta hit a god tier paranoia here from โอ้โห Karan. เจมกี้ Just hits back Connect Gen. on the two, but yet back Gen's going to be good enough to get them into เอ this อว่ะ one. And now retake Karan swings out from main. And หรือว่า Gen.G looking 93 great มัน here อ่ะ on the retake. Sparrow still late on that lurk, trying to fight his way in towards the site. Cannot make it happen. Texture. Another massive round from him. Another round win for Gen.G. Chance at a 9-3. But still, Last round in the half. plenty of money here for the side of RRQ. Well, they're starting to do it. Munchkin's getting destroyed. Yes. No other way to put it. But again, great paranoia from Karan. Well timed. ใช่ Able to swing through, follow up off of that very nicely. Starting to get it together. Texture. ทำไมทิกเกอร์มันดูไม่ล่าเริงแล้วดิ One more. Yep, one แต่ more. ว่ามันเดิน โอ้ RQ 90 แม่งเดินแงะตรงไหนก็แตกหมดเลยนะ Anything's possible. มัน Xero เดิน does แงะ have his ult. สองตาติดแล้วเมื่อกี้ที่ผมดูมันชินสองตาติดเลย มันที่นี่แตก2 รอบอะ แตกแบบไม่ได้เล่นเลย Pushy goes nuclear. ทามมิ่งคือเดินมาเช็คแล้วนอน Which is always a concern. Very. But they're not playing for any orbs, so. ก็ยังเป็นช็อตอีกหนึ่งครั้งนะ RQ บอกว่า Trying to keep Gen.G พอ a มัน bit แตก guessing. เนี่ยมาอีก มัน แล้ว ย้ำอ่ะเออ Going มา after อีกแล้ว Munchkin, I think. แต่มันกินมันก็ต้องทำหน้าที่มันก็ต้องเล่นมุม Getting a เดิม sense มัน of it. In the meantime, for RRQ, ลองใหม่ they're ขอลองใหม่ wondering คนเรา where ไม่ Munchkin คนเรา is. ไม่แพ้ตลอดหรอก Is he in theใช่ไหม same spot he's I been in wonder every คน round? เราไม่ Where แพ้ could ต he ลอด be? เอ Here อ he is. And this time, he's able to come นี่ away รอบนี้ with พา two เพื่อนมา kills ด้วย once again, but เราที่พา extra เพื่อนไป later, ด้วย Foxy 9 there to trade ใคร out. มันจะแพ้ไปตลอดชีวิตครับ Added into มา the กิน mix. ไม่ได้กล่าว 9-3, looking all but certain here for the moment. Spike now. Stuck. Nice little micro adjustment from Gen.G. Calling in Foxy 9 to give Munchkin a little bit of help. He needed it. นะไอเหลี่ยมนี้ถ้าไม่ Even though มี in this round, much better results for Munchkin. มันคิดได้เปรียบนะเห็นก่อน 2 kills there, just holding the same spot. Sometimes that does work. You fool people. This means though, Xero, I mean, he's got the spike. He's going to be stuck into pizza. He doesn't want to give this angle over, but never mind. Texture will just get taken down. A little bit of damage here. Xero tagged at 42, but now we go into a 2v2. ดูช่องไหนว่าแปซิฟิก It's อ่ะ Karan and Foxy ว่าแล้วกูเร็วกว่ามึงแน่เลย try to clutch, otherwise เฮ้ยพอด RRQ โกไหม will เพราะว่า pull off ผม this ก็ประมาณ 10-1. พี่อา A ร์ม recovery of this ไม่ round it ไม่ would ผม be. ดูผ่านไทยแลนด์อยู่ไงมันเลยดู Paranoia มาก still available. แป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอจบลาวก่อน Split away from one another. เงียบๆดู No way to ถ้า double 12 up เป็นเรื่อง this blind. ใช่ไหนอ่ะก็อยู่ Behind the ท็อป box. ท็อป4 Spam ปฏิ it. ปิ Do ก they หรอ lend credence to this at all? Do they go for that kind of spam? เปิดช็อต Smoke into boats. โอ้โห Foxy เอา trying to push forward. Xero staying quiet, looking for it, cannot find it, but now a 1v1. 30 HP on Karan. A clutch caught in the previous map, but this time not to be. Crazy guy with a 3K gets RRQ a 10-2 half. แปซิฟิก Just Ah, tremendous stuff เมื่อกี้ from RRQ. I ไทย mean, แล the นด์นำไป confidence, เยอะอยู่อ่ะ the way that they have so many of these plays Don't have dialed him up. at that I mean, way. even little things Yeah, like yeah. breaking the window for เฮ้ย Jemkin as he's วะเนี่ย going through in his dimensional drift. Like, the timing on that was flawless. Like, it was right as he was ที่ getting ดูเท there. ปเลยนะครับเป็นอย่างนั้น Everything in lockstep for them here on Ascent. He looks ทำไมถ้วยเป็นสีฟ้าวะ สีแปซิฟิกปีนี้ไงเพื่อนโอ้โหเข้าเกมบ้างปะเนี่ย ขอโทษบางทีก็แบบก็ตกใจไงแบบว่า เอ้ยมันก็สวยดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะ มันกินกับเจมกินซูพิเลียมน้องเจมกินดิวะโอ้โหโคตรเดือดเลยตอนเนี้ย นี่เขาหมายความว่าไงซูพิเลียคิน ใครมันเจ๋งกว่ากันอะไรวะ อ๋อ เป็นกินไหน เฮ้ย กินปลากุ้งเลยกันนะเฮ้ยโหไม่เลือกโซโล่ได้ไง ไม่เป็นไรสุดท้ายเลือกใครก็เหมือนกันตอนนี้เขาคู่จิ้นกัน เอ้ยสมัยโซโล่ที่มันยังแข่งเกมตอนเคาน์เตอร์ที่ใครเป็นช่วงที่เป็นเทอร์มิตรงนั้นอะใครเป็นไอเทียว่าอยากรู้ สักพักมีรูป โซโล่ นี่ มีรูปให้แชทเลือกพี่เอ๋ยกับพี่เอ๋ย สมัยยุคเราเป็นสไนเปอร์ไอเทียคือหมดเลยเนาะ ใช่ จะให้ใครเจอระหว่าง เขา พี่ บัง เอ๋ คั ยกับพี่ สมั เอ๋ ย ย ก่อนกดการแข่งขันอะถ้าคุณจับสไนคุณต้องสั่งแผน ใช่เว้ยแล้วแต่ก่อนมึงก็จับสไนไม่ใช่เหรอ Want to get themselves up to match point. Otherwise, Hold on, looking like what kind of RRQ will very แล้วเปลี่ swiftly ยนใช่ไหม
take us over to Lotus for map number 3 and give us that tied up score line that we so badly would love to see. เริ่มจากเนี่ย30 29 RRQ really holding on to the ตรง util ไปเลย early. ตรง 26 25 ตรงมันตรงอัตโนมัติอยู่แล้วถ้าเป็น Instantaneous ปะ with the first ใส่ 5 ช่องไทยดูแบบ3 seconds อยู่ with ตอนนี้ Monyet sandwiched in between. เจอโลตัสครับผม น่าจะเจอโลตัสแล้วไอ่ะจังหวะนี้คอมโบ Texture alone บี at A โดนไปก่อนเลย Needing to find the opening. สาย Xfero 3และอาร์ช7 held ด้วย back. อยู่ที่ตัวนี้แล้วต้องเปิดแบบ Gate ว่า crash already being sent out as well for Jemkin to try to join ชอบ in. ชอบแท็บเหลี่ยมนี่วะ น่าเป็นเหลี่ยมที่คนที่เดินเข้าไป Ash ไม่ทันระ arriving, วัง 22 ใช่ health ยังไงก็ remaining. โดนอันนั้นนะ ใช่เพราะ on ทุ the กคนต้อง Sova. หันมองเฮฟเว่น The ถ้าเข้า lion's เหลี่ย share ม of เนี่ the weight มัน being เลยแบบ placed here ไม่ทัน on ระวัง this มือ Jet's จับ back. เกมนี้เบิร์ก่อน1 คิวเลย We've seen him do it แล้ว before. ก็ถ้าแดกเข้ากล่องเนี่ยละถ้าแดกเข้า Seen กล่อง some ถ้าระวัง crazy ก็ตาย pistol เลย stuff from Texture. It's fighting up into heaven. Gets some damage on the Monyet. Does have that paranoia, but Texture out a little bit wider. Doesn't manage to find the kill, and now he is planted himself firmly in the dead center of the site. This crazy guy takes him ไปกัน down. ที่แบบ3แน่เลย RRQ. 3-1 pistols. ดีนะมอนตอนชาร์จพลานอยไม่ตาย Well, the early patience Style paying yung off guy. here for RRQ. Gen.G started this round playing way back เหลี่ยม towards their พลานอย spawn, เมื่อกี้ expecting some kind of aggression. I mean, they have to be โด super นเขาตาย careful. ด้วยโดนเก But ม then โดน this กล่อง happens. เขียวหมดเลย They clear that there's a clear of the turret, and they're like, okay, 3-2-1, we go. And Monyet and Jemkin are there to just shut him down. But that play can't be a 3-2-1. It needs to be, okay, they're clearing the turret, now we go. Yeah, no, I know. Far too delayed. You're right. Things off kilter clearly here for Gen.G and RRQ continuing to just be gorgeous on this map. 18-9-2 for Jemkin. Already over halfway towards another dimensional drift. See if he's going to be able to find a Texture going in for the entry, but Jemkin is right here ชอบจ ready, ริงๆ7มุมนี้ waiting for him. Just every Die, villain huh? in a classic horror movie. No matter how many doors you run through, how many counties over you might drive through, the monster is right there, always at your heels. It's like Freddy Krueger, man. Just in your dreams. โดนพลานอย I think Jemkin will be in their nightmares tonight, regardless of the outcome of this series. เอาคืนว่ะมันกินบอกว่า Munchkin ยังไง fighting back for a headshot there onto Monyet. มันกินบอกตอนพวกมึงมา3กูอยู่คนเดียวนะแต่ตอนที่มึงมา Free Fire is able to find it, Cushy. กูมาคนเดียว Take กู him มา down. That's why that Spectre upgrade. See though, Gen.G worked some magic at the start of that second half on Haven. ตอนกูกัดกูแม่งมาคนเดียว They could desperately use it. ตอนกูบุกแม่งมา So he's got that drone. Oh, behind the door, though. Finds another Oh, wait. comes down, however, the salvo's right there waiting for him. Numbers the stealth drone cleared out. Foxy and Ash tucked here at the site. The head of one going to be spotted, but Ash plays off of that misinformation. But now Foxy would love to close the gap, but instead plants his ๆ feet, อ๋อได้โบนัสเฉย dodges the bullets, and does manage to make it happen once again here for the side of Gen.G. It's another forced attempt this time อันนี้ rather คือ than แบ a บว่าการ thrifty. ทำให้มันยากเลยเปล่า They deny away that momentum off the back of the pistol. Hey, just felt like it might be kind of done. Texture can't get in there. RRQ fully anticipating it, having 3 players on the B site. Not much you can do, but Karan, little run and gun, couple different kills that way. One with the Spectre, one with the picked up, or excuse me, one with the picked up Spectre, one with the Stinger. เฮ้ยโหใจสู้หน่อยดิเฮ้ All ย right, หน่อย well, you're gonna have weapon advantage for G2 sure คัมแบ็ก this ให้ดู round. แล้วนะ11 รอ Full save รอ for สกอร์ RRQ. ไปเบียดก่อนค่อยเฮ Go for an aggressive push out. มันเกินทีสัก7หรือ8 There, แล้ว man. 5 11เดียวเดี๋ยวมาแน่ So it's Foxy. Yep. And this time able to find the catch. Boogeyman has been taken down. And he'll only have his ult for next round. What could go wrong? Being wary about some pressure potentially here from mid. Crazy guy maybe with an opportunity to get the backstab maneuver going, but for now, entry over here on the A sites, which will get hit. Monyet, Xfero on the opposite side, and they say, okay, well, we think that we have this Killjoy locked in เกือบ position. ชะตาขาด Riley work correct, Ui. but what Ui. in the hell just happened, Good luck. Foxy? Ui. That Yeah. final bullet just straying in to find the head of Monyet. ไอตัว3ลัคกี้จัด ไอตัว4ดิ Go ahead and quote Sideshow about Victor in a certain horseshoe in a certain place, but ตัวที่5ก็ไม่เอ็ดเหมือนเดิม 4K
Cushy with a bulldog, gonna look to try to do some additional damage here, but will not be able to turn this round on its head, you would suspect. There you go, final put down from Karan. Gen.G now up to 4-round wins, but RRQ still so far out in front. Yeah, I mean, just some nice play here from Foxy9. You know, ค่อนข้างยาก RRQ might have thought they had Foxy9 locked in, but little did they know they're the ones who are actually locked in with him. He just mows them down. But again, huge weapon advantage. เริ่มมีเสียง like ขึ้น that sometimes. เสียงเริ่มมา แต่มันจะเริ่มมาทีละราวเสียง You do have a Hunter's Fury for Ash. Still though, Dimensional Drift for Jemkin. แต่มีเซนนอนดริฟต์มาวะแต่อาร์ชมีฮันเตอร์ฟูลี่ ผมว่าถ้าคิวมัน Teho, that Omen. คิวมันแพ้แบบนี้ผมว่ามันน่าจะจำไปจนตายเลยไอ้ราวโบนัสตัวนั้น Might ที่ lead you to แพ้ believe this is the weak side for RRQ. Jemkin being really cautious with revealing his presence until he has to. Hasn't shown any util เยตุเจ we've seen. Might have been a minor We are spot out Gen.G there on the football crazy guy. ฮอน่าจะลั่น Exposed either way. Texture now having เฮ้ย confirmation of his ไม่แน่ position. พี่ยังอยู่ฟุตอะ Double push up quietly คือ in towards เอา market. จริงนะตอนนี้ลิควิดเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ Cam, however, ทำไม now cleared มัน out. เล่นกันแปลกจัดเลยตอนเนี้ย Hopes to try to escort them forward. Crazy guy. He's gonna slowly make his way ตา down โม่เหมือน towards ตอนนี้ alley ยิงเป็นอย่างเดียว salvos อ่ะ at the ไม่ ready. เกิดอะไรขึ้นเชิง Sending them to try to delay even further. ลิควิดเป็นทีมที่แบบผมรู้สึกว่ายิงคมมากนะแต่รู้สึกเชิงมันไม่ค่อยมีอะ 0 ให้มัน points. โดน ไอ้ตัวยิงมันอะ Telling the story. Now they need the มัน win. โกะลังคาโม่เลย Able to find one. Shots across through the wall. Coming พี่ up แนทไม่สอนเชิงให้เหรรอ Still gonna be good for one. Jim can take it down, but now Net leaves Net Monyet Net จะเชิง all หนา alone เมื่อวาน versus 4. He'll be เมื่อวาน forced นะ to ถ้าได้ save. โหซ้ายได้เล่นนะ Well, okay. แม่งฮิวฟนาติกทุกดอ Hacker ก side starting to look คือไม่ Nice ไม่ for แปลกใจ Gen.G นะที่เวลารีเพย์ตัด It's มา just มี it has เสียง to แนท be พูดอ่ะ so แนท good. สอนเพื่อนในทีมโคตร You บ่อย only have ตั้งแต่เริ่ม ก่อน couple เชิง rounds per air. สอนพูดแบบโอ้โห This time they're able to really พอ figure ไอ้ this บล็อก out pretty ไอ้ nicely. บล็อกเห็นไหมที่ It หยิบ looked คอ like ม to มา me they might fall into ถ้า เมื่อวาน RRQ's หยิบ trap ไอ้บล็อก of trying to ที่ go A. ฝั่งไอ้ฟนาติก Then they หยิ get บคอมมา crunched on ที่ดูนี่ instead. แหละนี่เห็นแนทพูดตั้งแต่เริ่ม Slide towards mid. ตั้งพูดก่อนเข้า No เกม resistance. Dexter finds the final kill. Monyel. ที่ประจับ Monyel. จ้อง Monyet จอ done เนี่ย and แล้วแต่พอ dusted. ช่วงเอ He does Monyel from แม่ง time to พูด He ไม่หยุด does เลย Monyel. สอนเชิง A little bit. เหมือนสอนบอกเลยว่า Last couple rounds, a little bit ให้ less of ระวั that. งนะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอ่ะไม่มีใครระวังเลย As yeah, Hello, practice Wang. there. Just แล้วไอ้ตอนแฟกเจอร์ที่มันวางวอลนะที่มันเดินตามไปยันวอเตอร์โอ้โหวอลไม่มี Good util from Munchkin. แบบเอเจนต์ไงว่ามันไม่ฝั่งท่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยผมว่า Not นะ available คุ for ย Gen.G on the แนทบอก defender เจอ side. มาก่อน 2023 พวกนี้ But who knows? Who knows? I mean, they're still in good spirits. They're still having fun down there. ไม่จริงๆที่มันพูดอะมันคือมันชม they're คอม starting to believe. ชมคอมใหม่ คอมลื่นนะ เออ I just watched them. ตั้งแต่มันเปลี่ยนตั้งแต่มันหยุดไป Well, ก็ they คอม might. แบบเปลี่ยน I คอ would ม not ดีขึ้นเย necessarily อะนะ sold on quite แข่ง just ทุกแมตช์ yet. ก็ I ช think ม it's ทุก gonna take ทุก a รอบ bit more. ก็เลยบอก Now ลูกทีมบอก forced ไม่ต้องไปบ่น onto แล้ว a นะอะไร thrifty อย่างเงี้ย here. บอกว่าเอ้ยเนี่ยที่กูไหลกลางได้สบายๆมันเป็นเพราะคอมลื่นเนี่ยเลิกสบาย Lucky in the hand of Monyet. Looking to do แต่ some เห็นนะ damage. พูดเยอะอยู่เมื่อวานตอนเจ ไม่ อ แต่ เฟ พ นา อ ติก พอมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เห็นเลยว่าเล่นแบบเก่าดีกว่า ที่มันใช้3ตัว Way แบบ up เขาลงสูงอ่ะแล้วก็เล่นแบบคอมที่มันเล่นด้วยกัน3ตัว Not a ปล่อย position แยก that ไปเลย everybody อ๋อ plays. ใช่มันเปลี่ยน แบบที่มันมาคีออฟอ่ะ Catch คีออ someone ฟคือ off มัน guard ใช้ here พาวเวอร์ perhaps. คอลิฟายมาไง Fragment check over towards Wine. เอน่า No one flushed out into the open. I mean, they're ไม่แปลกใจที่ไอ้ pretty เกโกะมัน smart about เปอร์เซ็น some ต์ of เอ็ their มมัน early โคตรเดือดเลย clears. แต่ว่าเปอร์เซ็นต์คัดมันโคตรน้อย This time, มันดูเชิงมันไม่ค่อย RRQ มี has once again kind of said, เมื่อ well, กี้ the โกะมัน tendency ไป has เล่น been ดู B ดิด้วย for ว่า Gen.G. ใช่ป่ะอย่างไอ้บล็อกป่ะ Double down ใช่ on ไอออฟ that, เป็น but เจ็ด no ใช่ resistance at ก่อน all on the ก่อ A นเริ่ม side. ฝั่ง Has ชูแบกที่โกะ made Gen.G อืม feel like they can start Bang, pushing bang, โล่ง through. เลย Literally no I'll do contact it at A main. เอา A ดู little ดิ bit here เอา at ดู short. ดิอาชีพไปเล่นอะไรนะไปเล่นเก Just โก้ gonna try แท to น march on forward. Here comes that Bucky. Monyet. Gonna hound him down. Finds one, finds two. Munchkin on the floor. 30 seconds The left. door is Need shut. to surprise. Right behind it. Now a weapon scooped up for Monyet. กระโดดมาดุ่ม Quick TP. Cannot deny. ๆดีนะเมียนติ เมียนติ grab of that spike, เมียน but ติเก็บ Monyet, แต่ว่าก็เสีย he ปื is น looking to secure them this thrifty win. Good lord. บอลวางงาน Rocks from him. บ็อกซี่ต้องจัดให้งาม Just ๆ bounce out from the shadows. Thrown over the top, needing to be cleared. Karen has to tuck back away. As นี่อ่ะ Foxy จัดให้ finds งาม another collab with the outlaw. This time, crazy guy, Monyet, both going to be taken down. Vandal, however, here in the ๆ hands โอ of เค back to the Jemkin. game Cushy will fall. Experiment finding one. The TP in. Jemkin steadies the aim.
finds the hit, and now it is all on Texture. Doesn't believe in the fake, spots the real thing, and gets the fadeaway shot for the Red Bull clutch. Some of these เป็น rounds แฟนทอม are just absolutely unbelievable. Deus Ex Machina for Gen.G. โยรู้มาด้วย คุ้มเลย I just love this from แต่ก็เกือบ Onyet. เสียวเหมือนกันนะ Just finds the ลอง perfect นึกภาพ timing สองคน and เมื่อกี้ถ้าเป็นพี่เอ๋ยกับใครสักคนนะพี่เอ๋ยน่าจะปล่อยโต๊ะ feeling something special with those outlaws. เดี๋ยวมึงออกมาจากโซโลให้กูนัก Knew there was X-Pharaoh coming out a window. Gen.G had just lost a player there. มาแล้วครับ เสียงเริ่มมาแล้วครับ เสียงดังขึ้นเรื่อย Yeah, I was gonna say, I think we're about ready for an RRQ timeout now. 11ค้างเลย ๆเกมนี้มันเอาลูกซองเข้าเกมมาถึง3 กระบอก แล้วมันเอาลูกซองกระบอกเล็กมา ใครมันคิดวะ ปาร์ตี้เนี่ยแม่งเอ้ยประชุมกันในสตูดิโอยังไงเรื่องปืนมันมีช็อต ราคาแพงเอากระบอกอันที่4เข้ามายิงไกลขึ้น ราคาแพงขึ้น ถ้าไลออดเอาช็อตกันมีกระบอกนี่ปวดหัวนะ บอกก่อนที่3กระบอกนี่ก็ปวดหัวแย่ๆแล้วนะ เอาแบบไอ้นี่ก็ได้ไอ้สกาในเคาน์เตอร์ที่มีปัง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  Still have a very healthy lead though. 5 rounds ผมว่า ahead. เอาหล่อแม่งเชี่ยกว่าเยอะเลย They just want to get this map over with so they can focus เอา on หล่อนี่แม่ Lotus. งโกงจริง I was just about to say, using that 0 point to clear ราคาก็ไม่แรง the lockdown. ราคาไม่แรงแล้วมันยิงเร็วไงมัน2 นัดมันสามารถเบิ้ล You know, มันเบิ้ล RRQ knew ค่าได้ it. เลย They มัน were ไม่ already in เหมื a อน position อ where อฟยังเบิ้ลค่าไม่ได้นะ เอาไว้กันในพวกลักไก่ซื้อ For เกาะ a ขึ้ bit น of a timing, Yeah, Climax yeah. back crossover towards A. No one detained. เฮ้ย Gen.G มี6 คนครับผมวินนี้ Coming through is still thrown. Tries to chase forward. มันไปสโมกหน้าบีเขตไซเฟอร์ให้แบบว่าคนเข้าเลนฟรี Big reveal comes through. Hunter's Fury from Ash here out from Bodes. Seeking target, no command, pop. Texture กะ trying to ซื้อ scale เวลา forward, นะ but แต่ว่า Xparrow เขาไม่เชื่อ just a bit snap here. Finds a headshot to shut him down. Foxy tucking back around the corner. As Neural Theft gets revealed, finds the timing, picks off the enemy side from the flood, gets ready to come in. รู้ Foxy แล้วว่ามีใครบ้าง Dad เค is ลียร์ Cushy, finds that kill. Off from Monyet, goes a little bit wide. Ash able to find Cushy. Karan going to be taken out, but Munchkin now finds Monyet. Diffuse starting. Player standing. As they're just looking to hold this one down. Trying desperately. But the swoop forward from Munchkin. It's another Red Bull clutch. Another narrow ผม round ว่า win. ผมว่าเมื่อกี้เคซิกายยืนกลัวไปหน่อย Somehow มันดูแบบ continues to keep the ball rolling. They carry nothing มันดู forward. ปิดมุมมากไปอ่ะ But they don't let ต้องดู RQ ใช่ get this up to map point off the back of the timeout. ยืนแบบ I mean, it's ยืน it's แทงไปเลยก็ a ได้ great round for both sides. They read the situations really well. Gen.G finds their opening for the lockdown. RRQ aware of it ahead of time, playing retake the whole way, and they're both kind น่า of จะยืน fighting แบบ tooth and ทับ nail เจนกินไปเลย for these different spots. Bang Like hai the meng way le. Foxy is delaying, you know, shorty in hand, waiting for that smoke to go down. นิดเดียวเอง The nano. Hold the angles, texture. Okay. They're not going to swing in. Now that they เอาแล้วไง gate crash, 11-7 start sliding forward. Displace that hero rifle. Another gate crash. Sent right back over towards Alley though. แอบบุกตั้งแต่เมื่อไหร่ He looks to rejoin, but this could just end up being a little bit of a pacier hit. His texture quick check on that hard left angle. ก็ยังไม่ใช่บุกว่ะ Dashes back in, so tailwind now burn. Man, if I'm Gen.G, I am so nervous เพราะว่า about อันนี้ like, น่าจะเป็นเกี่ยว a กับโมเม Hunter's นตัม Fury Armageddon combo into เกม P กับวิ main. ธีเล่นต้องใช้ระบบ That is ตาม so frightening. Only, I think they เงิน only saw เงิ the นแม่ง one. ดูไม่ค่อยพอเล่นเท่าไหร่ Texture was noted, but he'd already made noise, so they know that There's two there. still going to be within the vicinity. I อุ้ย think อัน they ติ got the spot on the car. เดี๋ยวมีอันติโยรุอันติเทโจน่าจะเบิกได้สักที Highly suspect. Do they read this though? They're starting เจ็บ to ที่ move สำคัญ forward into his line of ถ้า sight. อยากชนะ Jemkin is เอา able ไว้ to ก่อน find ห the นึ่ง readjust. Munchkin taken down. Clone set. Tries to โอ้โหได้หนึ่ง snap there on to Foxy. ตัวเอง Gonna ไม่ make ได้ it happen. ไม่ได้ปล่อย
น่าจะมีวาร์ป แคสกลับไม่ได้ Vandal on the floor, potentially อยู่ยาว recoverable. อยู่ยาวเลย For one of these RRQ players. เลยบอกว่าชิบหายแล้วต้องสำคัญแล้ว เฮ้ยได้ยิน อุ๊ ส ย องวะน่ะ Texture เจอได้ยิ Trying น to สอง route into that, but yeah, Might have Texas. heard this. Yeah, he's just calling for the pivot, but now the tripwire is going to be telling them everything they need to know. As there's the Hunter's Fury, there's the reveal. Second shot going to be going wide. Third one splits the difference in between several players. The spike now being brought สง forward. สัยเลย You can see there the ต้องวาง Armageddon ก่อน at the ready. 8 โอ้ seconds. นี่แคนโดนแคน Oh, เซิ the ล dodge it, I think. This is not it. It's been a whip. It's a shallow โห plan. ระวังฉลาด ไง And now Foxy forward and lumber. Able วาง to ฉลาด find หรือว่ารี Cushy. บวางอันนี้ วางฉลาดด้วยก็หมายถึงว่า Two Vandals and a classic in hand. รู้ว่ามีอ่ะ ใช่ Expero dead. Foxy holds down the flank. Remaining. One more player on the angle. Moniette does manage to take him down. เริ่มตึงครับ To เกม make it hurt a little bit more, make it a little bit more costly. But 3 players from Gen.G will survive. วันนี้มี MEA ป่ะมี And ใช่ไหม it's going to be 3 rounds left separating these 2 teams. สายล่าง2คู่ This is EL madness. This is EL เจ absolute นาวิโอ madness. น่าจะ Texture? They have the pinch. ถ้าเมื่อกี้อันตีแบบว่าเป็นแนวตั้งนะ TP's back over Hey. to นี่ Gelato. คือชนะเลย How badly do you want to try to go for it? Seems like maybe a mischaracterization of his placement. ตั้งที่ภาพเปลี่ยนเลย เพราะว่าเราเดินไกลไม่ใช่ถ้าจะไปวางฝั่ง ลุกไปดูก่อนวาง Judge one would say. เออ Good say. Yeah, แต่อย่าง yeah. ว่าในเกมอะมันก็เวลาคิดนะ Good. I'm not here to judge you. เนี่ยถ้าเป็นเราคิดผิดมุมเนี่ยเป็นภาพแนวตั้งเพราะเขารู้ว่าเขาลำเลียงสไปมาทางนี้อยู่แล้วอะ What? Thank Just the you. narrowest of margins here for Gen.G. Able to plant it in a spot. I mean, I think understanding well ahead of time. ถ้าว่าเป็นคนสัมภาษณ์แอดเนี่ยทำไมถึงว่าพกครับวางเลย ผมว่ามันน่าจะอ่านแหละ ถ้าโดนก็ทันอยู่นะนี่เราเรื่องเมื่อคืนได้เลย3 ช้อน เฮริติกว่ะอ๋อลืมแปลโมเป็นตั้มมันมาแล้วอะ It all points back to that one critical. เพราะว่า RRQ พยายามจะจ่ายอันติเพื่อจะปิดวินทุกอันกลายเป็นว่าเสียอันติจากที่มันจะได้เปรียบแต่เราก็ไม่ได้เปรียบเก็ตป่ะมันกำลังสโนบอลแบบมันเละเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ตาย Arguably will avoid โอเวอร์เล textures เตอร์ in pretty much every twist and turn. ถ้าวินยาไม่ได้ผมว่าแม่งมีสิทธิ์แพ้เลยเนี่ย Will they be able to do the ยาว same thing? Or will this เพ be ราะ enough? วินที่มันควรจะได้เปรียบมันใช้ Finally get จ่ายอันติ RRQ up to สุด that สุดล่า map ไปแล้ว point. อ่ะมันจะการจะปิดวินให้ได้อย่างเดียว Scary part is not only That guy- Jim can have an operator. Minute, If he gets that kill, he gets มัน his ไม่เน็ต ult. ไม่ดีอ่ะเรื่องเนี้ย Then they can play a little bit more ไม่ for การที่จะ retake ปิดวินสัก potentially. วินหนึ่งคือเหมือนแบบยอมใช้จ่ายแบบ Fine shots through เว้ย though. จะชนะ Munchkin ช eats นะ some นี่ damage. ไง Yes, เขามา but แง้ still ช็อตบ้าง finds แล้ว the kill. Moniette, เออมัน you're กิ้ at ง the จะ site. แค้น Paranoia มัน for paranoia going to be แค้น changed across the 2 almonds. มาบ่อยเหลือเกิน TP's in over towards hell. ไม่ส่งแล้วของอะไรเงี้ย Shots ตัว raining ส่ out ง the shorty. They're trying to have him down. Texture comes away with that elimination. Now the Nano Swarm just shot a little lob เปลี่ย up. นแล้วว่า Buy some เพิ่ง space พูด and ไปหย time. กแกปืนนี้ มันไม่ควรเกิดขึ้ 4 นหรือ more เปล่า damage from his I was teammate. gonna say, did he jump into that? And he ไม่เป็นไร did, พี่ but เอ้ย already look at this. The call ไอ้ด่านนี้แหละ save เฮริติก has แม่ง been โดน sounded. จีนูคัม Jemkin แบ็ก is มา not 11 gonna get แต่ that ว่า dimensional drift online in ส this ลับกันนะ round. They ฝั่งกัน opt to ด่าน back กัน away. ยังไงก็ต้องเซฟ They don't want to Đi wreck đàn the đi. economy any further and try to play คือตอน this นี้โม out เมนตัม versus ของ 5 RRQ members from ที่ Gen.G. ทำมา Ash is ให้ going มัน to ได้ go on เป the รียบ hunt, มัน however, หายหมดแล้วอ่ะ because he knows that every single kill that he can find here วินก็ไม่ได้ is worth its weight in gold. ใช้กระจัดกระจายหมด You know, เขาหลอกล่อ sometimes จนต้องเสีย I love Pacific because La not only do we Lulu. get crazy great matches, but La Ascent Lulu isได้เปรียบ attacker แล้ว sided sometimes. ตอน And ตีด้วย it's just ได้ทั้งอันติได้ทั้งอะไร absolute เมื่อกี้มันกำลัง I love it. จับมือเลย And you can Camera spotted. การเงินไม่ Go มี for the ปัญ hunt, หา go เพราะยังไงมันก็เรามีโอกาสได้แค่2 ตา There's ถ้าพู the ดถึง trip. Do you suspect this? Okay, well, Xfero, well-defined one. Push out. Does even better to เรียบ find ร้อย two. จ่ายอันติเขา The แทง weapons will be retained. Gets himself a ไม่ได้ couple more สักตัว charges towards another neural แต่ theft. ดีไม่ได้เจมกิ้งค่า That does not change the state of ที่ไม่ affairs แข็ here. งเลยหรือเปล่าเนี่ย Both timeouts have been used here from the side of RRQ, neither resulting in round victories. Gen.G now
within touching เริ่ม distance. มีเสียงว่ะ เสียงมา And I mean, เสียงเริ่ม you know, even when they were down 10-2, the comms for Gen.G still sounded pretty positive. It sounded like they were just here to play and have fun. Revealing area. And that's ใน certainly ด่า got น to be นี้ part of the equation here. The 12 mental ที่มี game คัมแบ็กก็ for them พา has รอน been พี really เอส strong. That's ที่ a คัม couple แบ็ก of huge spots in middle. You know where that operator is 0 now. point. ท็อปจะไม่ทำการเลย Johnny on the spot there is Munchkin. เตรียมกินกู Op revealed. Set up though on these trips to try to intercept the jet, but the jet's not on this เขา side ได้ of ยิ the นปะวะ map. วาร์ปไปตรงนั้นนะ Texture slow walking, checking out around A main as Orb gets grabbed up. Munchkin one away from ได้ having ยินปะวะ that น่าจะ null ได้ยิน command นะ online. Is the other orb available by คอนโทรล texture? พอเลย I think it is. I feel like he wouldn't have taken เพิ่ง it มาเคลียร์ just เล to ย try to get the เคลียร์เลย knives. ครับ มาแล้วไง ให้โดนกดดันครับ So you get the null command here. Yeah. It'd just be the null ร้อย command เข้า hit เอ coming through. พอวาร์ปมาไวอยู่ Two ดี players to try เขา to มา stave เก็บ this ออกห off. น้าเอแล้วน่าจะก่อน Just ปิด now ไปเนี่ย noticing as well that Crazy Guy only has a stinger. เขาไม่เก็บด้วย Zero point. ติ As looks like he doesn't actually go for Reload, the orb. reload. Texture's just gone forward into heaven. I think he's just going to look to take it for the plant มัน here. เยสโดนชก Seconds left. Use the null command in a follow-up to แล้ว try วาง to กันเตียน dissuade. ตีไงมีในคอมมานด์อีก Hasn't popped it yet though. Oh, look at Foxy. In around the back, getting ready to come through the เรียบร้อย spawn. Null command comes out in response to the drone. Charon forced away from the อุ้ยโอ้โห doorway. เราฟ็อกซี่ It's Foxy โอ้ทั้งส getting แกนทั้ง closer สั and กจัดไม่ได้เลย closer and Cushy แล้ว Foxy is Knight dead. แบบนี้ Swing out of the smoke one by one. They shall fall. ต้องไม่เซฟนะต้อ As งไม่เซฟ Xpharaoh, just with the operator, forced to quietly sneak out to try to escape and hold on to this weapon, but Ash is swooping around the side. He needs to hit this ใคร shot. ได้ With Yep, Sit, right. jump up over the top. The Classic claims it. And my God, โอ้แล้วไฟโลตัสที่เข้าแก็บเลยพี่เอ๋ไม่ต้องแก้ชื่อสตรีมมัน I am just completely befuddled. มาแก้ชื่อสตรีมแล้วตอนแร RRQ ก looks so in control, but โอ้ neither side knows how to play รีโหลด defense. แล้วก็เลยเอามาเช็ค I mean, to be fair, Gen.G is reading the map extremely well right โดนโม now. เมนตัมโดนสโนบอล They are maximizing their advantages where they can. The way that they use that info that Texture has been gathering, that's something they've been doing in a couple rounds here that I've been noticing is they'll leave Texture on his own to see what's going on and then เดี๋ยว make จะตามมาแพ้ rotates น้อย off the นี่ต้อ back งดู of that. no operator ตามชนะ to มา be แล้ว concerned ที่ about เนี้ย here, เอา but ไว้ Jemkin still present still. Going to be a concern, going to be a threat. It's been neutralized for the most part in these during this run back. That activation can come through at any critical moment. And he's got the dimensional drift to assist the rest of the team. What is the play call here from Gen.G? Well, usually they've been flashing over this wall to make the entry. There you go. Oh, Lockdown nearly finding the timing. To get the stun out from Crazy Guy. Still has the stealth drone waiting on the timer อุ้ยโห for those การเงิน salvos. นาคิวไม่ดีเนี่ยถ้าเกิดแพ้เหล่านี้นี่ this has ใช่ gotten Jemkin to 12 slide เลย over here. วินนี้เหมือนวินแบบ And he's ตัดสินอะ I don't see a TP on the map. มัน เฮ้ย มัน Doesn't have มัน one in ซื้อ hand, เกาะ so ได้อยู่ อุ้ยเฟนทอมอันนี้คุณ Committed คุณ to ปะ that site. Oh, Just is Gen.G ทำนัด gonna read this right? เน็ต That's all they've seen really is the Tejo. Monyet needs to be so impactful here for them. The paranoia will try to buy some time, but the fragment buys some space, forces him back, but G still delayed here as they try to scale forward the tripwire. Left. Now going to be noted. อุ้ยอุ้ยอุ้ย So we're going forward. Foxy 9 trying to hit this flank here in mid, but Jemkin activating, finds the headshot, moves down 3, and RRQ. They finally เรีย had บร้อย enough. โอ้ยเจมส์ A 4K into a flawless RRQ will at long last get themselves up to map point. Gen.G now need 2 more แต่เขา to take this into overtime. And this is just one of the few rounds we've seen us on this attacker side where Gen.G doesn't quite read the map โดน right. พร้อมกันหมดเลย เออโดนเขา They just don't have a lot of info and they just try to make and execute scaling play off the back of it through ใช่ก็ short. ได้อาจจะม้วนก็ได้ But Jemkin เพราะว่าเหมือนมัน just โดน holding กลั the บมา ตอน line. แรกตอนแรกมันเข้าไม่ได้ Easy money for him. ที่ไหนไม่ได้ Has a dimensional ต้องเข้าแล้วอะ All was not needed. One away from a lockdown though. Looking like they want to try to go for a pacey hit, but Jemkin is here. Flash connected. Now going to be ping revealed. The texture อ้าว takes him down, spamming through, but Monyet trying to hold the line, falls to the wayside, as does Xpharaoh. ยังดี เร็วมาก The trade up is ไอ้ there. มันกินมันเกือบตาย Cushy, Crazy Guy, quick to arrive. Now trying to play it out versus 3.
Foxy still working his way forward through main. Munchkin ไม่น่าพลาด tucked. อะไร Going to be spotted there by the drone. Looks to try to delay. But even some minor spray through the floor might just be enough to take him down in health. Only 22 health remaining. They're looking for it. The split on the drop. Karon taking, dealing with the player here at Gen. Cushy now asked to do it all. โอ้โหเล่นไม่ให้เลยอะดูดิ ป้อมไม่รอ Turret just a hair off. Swoops around the back. Finds one. Bomb grenade หา out. ยป้อมเกิ Recon ดไม่ cleared ร้ the อง tap. Foxy waiting, Really knowing good. that the time is just not going to be there. And now we'll swing แล้วผมไม่ forward. เปิดประตูเลย Hits สวิตช์ก็อยู่ himself the ข้าง ult for the previous, for the follow-up round. I'm losing my mind and my จะได้มีเวลามาเล็ง words ล็อก as หลัง Gen.G are one round away from taking this map to overtime. Not in a million years that I think that was going to happen. What a timing play there for Texture and company. They've got Jemkin dead to rights right before the TP. จัดวินนี้ Foxy 9, okay, the turret maybe not placed in the best spot, but that's okay. The nano was. เสียงมาแล้วอะ Small mistake, able to be covered. And one more round, and we might have an overtime, and you have a lockdown here for Foxy 9. Last time it was B that they used it at. Gen.G, quick scaling. Look like they just want to go right for it. มันตีเลย Nothing that can be done. It's going to have to back away. เดี๋ยวรู้ There's now TP forward from Karon in towards Yeah. Tree. Paranoia going to be sent. Not sure if that gets a catch on X-Sparrow. Seems like it does, but so Spray is able to find one. Karon here over onto the flank, however, coming up with one, but then gets distracted by the tripwire. Jemkin's able to collect. X-Sparrow going to be taken down here on the site. Cushy finding Foxy 9. Ping reveal off the neural depth, and Munchkin is dead. It's all on Ash, and he cannot make it happen. กูเชียร์แม่งโอ้โห สวยจัดครับคารอน โอ้คารอนไปกำลังเมคเพลย์เลยเดิน คารอน เตะแทบ คารอนโคตรสวยอ่ะ เออ เนี่ย โดนเทรปทำไมทุกคนเอาเวกันหมดเลยวะดูแข่งกันอยู่เหรออา อั คิวน ติมันลงแล้วจ่ายพลานอยให้เพื่อนเล่นในไซด์แล้วแบบคลองตรงช็อตไว้เมื่อกี้โคตรดีอะถ้าไม่ตายนี่แม่ง RQ เล่นยากจัด ตามมาแพ้น้อย Match found. Get zapped. ไม่ได้เล่นไอ้สัตว์ Match found. ดอทไน
โอ้เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวไม่เลือกที่หลังพวกมึงเนี่ยReloading. Begin. Gotta go. Go, go, go. Reloading. Drop. I'm out of here. Destabilizing. Gotta go. Watch out. I'm out of here. Watching here. สเปรย์ครับสเปรย์โกด Go, go. Go, go. สเปรย์โกด Going up. I'm out of here. Stage intact. Coming through. Go, go, go. Stage 2. อู้เชิงหนาเฉยอัน Hey. Gotta go. Go, go, go. อุ้ยโดนหัว Gotta go. I'm out of here. Go, go, go. 10 seconds until stage change. Go away. They're dead. I'm out of here. Stop. โอ้ไม่ Stage Go, go. 3. Cutting their vision. Cool, Rich. Gotta go. The hunt begins. Gotta go. Go, go, go. I'm What? out of here. Get out of my way. Boom. Gotta go. Go, go, go. I'm out of here. Gotta go. 10 seconds until stage change. Go, go, go. Final stage. I'm out of here. Go, go, go. I'm out of here.
ใครมันมาปล่อยของนักหนาวะไอ้ซอยเนี่ย My ult's ready. Nice. Gotta go. Over there. Here we go. Too slow. Go, go, go. I'm out of here. เฮียโอดินว่ะ Face your fear. I'm out of here. Go, go, go. Target down. You want to play? Let's play. Target down. Gotta go. I'm out of here. 5 kills left. Go, go, go. มาแล้ว Try to take us into OT. Needed revenge. These are the two maps that they played previously. Extra out front. That he is. Looking heads, finding one, spotting out the other as the paranoia connects Xpero. Unable to find any punish, so it's going to be Cushy dead on the floor here with no real trade or damage found. Bit of an interesting change-up compared to what we saw last time on this pistol. It was RRQ who just kind of held in spawn and waited to see Gen.G would get aggressive. This time both teams feeling out mid B. It's actually Gen.G who's going to profit early. Tap of the door, trying to pull some rotations so they can make their way over towards A, where Jemkin has gotten way up there. Quad push out here at Mound. Nothing set behind to really try to alert this as Foxy9 tucks all the way back around the corner. Jemkin pushing it stairs, nothing going to be spotted. Here's the door, Thorn's going to be set. Jemkin now turning his sights back over towards the site here. Xpero tucked in behind the box. Big opportunity to get some damage done. Do they read this at all? Keeping it quiet, slow scale forward. Monyet on the jiggle peak. Let him know, but Munchkin striking first, striking faster. Snake on the left side. Ghost now going to be snatched up. Players a little bit more spread out as Monyet going to be forced away back deeper in towards street by the paint shell. Foxy still swinging, arriving, but jumping and getting taken down. Jemkin able to find that kill immediately right back here onto the site as the haunt gets cleared out in time. A lot of it already dwindling. Texture strafing forward, able to find one. Now it's just down to Crazy Guy who'll get run down. 3 players surviving. Gen.G pick up their second pistol here of the set. Yeah, this is just really nice work from Gen.G. Having some plans on the back of the map space they are giving up early. Foxy9 just backpedaling. They're anticipating that this is either going to be B or, you know, once they know it's not C because they pushed out Mound, but maybe B. He's kind of playing for that. They say if they go A, okay, we're going to have a huge flank coming. 4 players through. They find that big kill around the box. That was massive for them. Monyet trying to do his best to sell. Trying to get some attention his way, but Gen.G does not fall for it. And this was 13-5 last time in the favor of Gen.G when they played this map in the upper finals. RQ gonna have to dig deep. No comp changes, just
to figure out some antis. A lot of damage done. ใช่คิด Tagging อยู่ down ว่า one, he had to aid, and he's got to die to his own teammate Salvos. ขายเท่าไหร่มึงลองถามดิกูลองไปถามเพื่อน Pulling the กู trigger คนหนึ่ง on the จะซื้อ play คีย์บอร์ดอยู่ as the damage was getting layered in. Cushy does manage to find one. Karan going to be put down here for the moment, but plenty of covering fire. So for now, it's the second weapon lost as Xfero got in off the lurk and does manage to catch them off guard. เป็นอลูมิเนียมไงปอดหัว ไม่ Just gonna keep ราคาในใจกูเท่าไหร่ rotating นะ through. กูจะได้บอก Can he เพื่อนกูมันหา find ซื้อ anything คีย์บอร์ดอยู่ realistically? Main's being watched here by Foxy9. If he can't find the kill, then Xfero can go ahead and scoop up one of the weapons. Gun here. Pings it out. Foxy's pulled off the angle. เวนอมตัวใหม่มาแล้วใช่ไหม Just ไม่ a มาแล้วดิ Spectre, but ตัด still แปดใช่ปะล่ะ a chance. ฮะ Door tapped, ใช่ swings Alrighty. out, spots out two, tries to go for the bite, but we'll just bank But it off the we door don't there have as Munchkin but we don't collects have it. So to 2 call casualties, 2-0 start. น้องเสิร์ชดูอ่ะ Still though, it's something to be kind of He concerned wanted to about as cover Gen.G well. is normally their defense can be pretty good about keeping track of their opponents. Whoops the daisies. Oh well. For the side of RQ, but holding the line here at this door. Nicely done by Foxy9. Munchkin there, able to take it down, but still you did lose a bit of your investment as Gen.G, but carrying over a couple Guardians and a Bulldog, not too bad. Again, my bigger concern is the fact that Xfero just finds a way into the back of the map and nobody has any idea. Oh, Man, just I hair think off you that can up a cop. second final shot going Yeah, right I over think top of the head. it Cannot find it. Sure, 2 man. kills quickly scooped up here for the side of RQ as they look to up the pace. Some damage dealt. Still 5 members strong. They work their way forward. Fault line not going to connect on anyone. Munchkin is trying to play this out quietly as Jemkin goes sliding in towards back sight. Munchkin will be able to collect that เป็น elimination. บอสไง Sync Bite available to try to delay. Foxy at the same time able to find Crazy Guy. ปั่นปวดละ As the spike still here on the floor, the scale forward. Cushy clears enough, but not before Mon yet gets picked apart, and suddenly we're into a 2v2. เฮ้ยทะเลาะ Pushing to the smoke down, Karan. Toxin screen Ends up down. falling to the Always serve, wayside now. too. It's all down to Munchkin. Captain and IGL playing this out quietly, Nakbo trying to Samo. see what maneuvers RRQ look to make, and it ตอนแรก seems นึก like ว่ามัน it's จะ going นั่ to ง be รอ that ไม่ pivot, เห็น either to the B or the C site. Pick of the litter here. A little tough for Munchkin now, though. Has no idea how they're going to spread out off the back of this plant. Spike planted. Gonna have to win one battle. Cushy should be โอ้ within ยากเลย one เขา shot, though. สกิลครบเลย Both ว่ะ players tucked. Wall is set up to obfuscate main from this angle. Obviously, salvos are available, so Munchkin wanting to get a move on, but needing to clear ถ้าช้าa นี่ bunch of ยาก different เลยนะ positions สกิล here ครบ first. Quiet drop down. Toxins going up. Taps it. Wall raised. Salvos now แล้ flying วตามด้วย through. พิษอีก Knows there's one at main. Does he suspect the ไป second? เช็คชัวร์ สตัน As there's the พิษ stun. อีก Sacrificial แทบแพ้เลยอะ is Cushy. As there's the swing out, and Xfero narrowly survives with 30 health. Gen.G not going to get the bonus conversion, but they get a ton of damage dealt. Yeah, that's really, really good for Gen.G. Quick reactions over towards the A site. RRQ doing a good job early, winning that positioning battle, but Munchkin quietly slipped down that rope ahead of the rest of his teammates. The other two are the first ones that RRQ sees when they start scaling into sight. ไกลเดินทะลุเข้าไปเนี่ย And Munchkin, therefore, gets underneath their noses, finds some big impactful kills. Foxy9 as well, เพราะเพื่อนก็อยู่ coming แบ็คไซ in, ด์ doing อยู่ some real damage with the Bulldog. เดินแบบไว้ก็วัด And ไป that's เลย brutal for ไป RRQ. เลย Still able to mostly buy up other than one Bulldog of their own. Well, Texture this time ready for that position on top of Boulder. Finds the shot, and Ash เขา similarly ลีกับหน้าเอ takes ง down Jepkin, making up for the sins of the previous round. Toxins going up. They have been redeemed, and that is now a massive 2-player advantage here for Gen.G. I'm just going to say, tucked back here. Now noted. They know where Xfero is at. And Crazy Guy is dead. Munchkin 1 away from a pit going into round 5. Showstopper online. Munchkin Toxin screen down. clearly wasn't satisfied with just having the ultimate. Wants a little bit more, and Xfero will thank him very much for the extra charge. Missing the timing of him sliding out of the smoke, but swings back in. Xfero ยังอี fighting. กเหรอเทคเตอร์ยังอีกเหรอ Let's come up with the kill. The wall locks him in position. The haunt not quite cleared.
He finds this one though. Suddenly he can โด make น a go โด of น it. ไอ้ฟลอคัทที่ไม่ตลกแล้ว 3 kills, the sprint over. Play would put him one away from having that pit online. This would be a hell of a turnaround and a hell of a way to get this map tied up, but he's just going to drift out into Karen's crosshair and will fall down. Still, that's a ton of damage done economically ตาย to ดี Gen.G. พอมันตี Yes, ปุ๊บ they're มัน going เดิ to น have ถ some อย big หลัง ults มา though, ชาลอตก็รอยิง but you can look at the cash available. Not great for Gen.G. Still going to be able to scrape something together, but that's painful to start losing those 1v1s like that. If I'm the coaches for Gen.G, I'm a little bit annoyed at the way the end of this round went. Would have preferred to see players kind of lock it down together a little bit better, especially once his spike is down. Get Texture some help over here while he's trying to ผมว่าสมัยนี้ยังซอฟนะสมัยก่อนนี่น่าจะ X-Vero, but เล่นยูทิวกัน the มันแหละ opportunities, X-Vero collects some big kills for RRQ, so anything is possible. It's going to be a weak buy. Jemkin does have a rifle, a judge for Munchkin. Yeah, in the end, it ends up just ไม่นับยุคแชมเบอร์ being vastly superior to what RRQ can try to scrape together. So just the one hero here, Frenzy. Try to pull off ยุคของแชมเบอร์จะไม่ถูกนับ put Jemkin one away from having the dimensional drift. There. นี่มีปืนทุกวิน Question is, do they pull the trigger on Armageddon? Because she has it at the ready, but for now they have to work their way forward into the site. The wall going to be popped, the boombot going to be sent. Thorns finding a bit of damage as Monyet on the reposition. He's noted and heard, and Foxy swoops in to find that kill. Jemkin puts the rifle to good use, finding one, a showstopper now. Big splash potential as Cushy gets taken down, but there's a fake out there on the clone. Jemkin still alive, still well, still with Vandal in hand. Trying to force it forward. They do, and it's the Karen's demise. จะบอกว่าเจมกินยิงพัง He หมด immediately snaps on, finding that headshot. Time to jump. Dimensional drift now at the ready, has the gate crash set up for the exit. The pit going to be invested here from the side of RRQ. back to the game Looking to secure this, but it's going to be a counter pit. Sideshow's nightmare, it would seem. As they go sliding forward, trying to find some space, but Jemkin finds one. Ash dead. Texture waiting to try to see if he can find any kind of timing, but Jemkin is on top of it all. And with the touch in hand, Crazy Guy swings the corner. And that is a thrifty pickup for RRQ. Ults well invested. As the gap now is just one round. Yeah, this starts to get a little bit sloppy again. Gen.G has such a huge advantage. They just need to kind of hold the line. Karan gets caught slipping a little bit there. Jemkin, 3 kills, 3 big ones. And Crazy Guy so fast to understand that position. Who knows? Munchkin's got a judge there. If he's able to pull the trigger a little bit faster, maybe. He kills 2. Yeah. Probably just get the collat. Probably. ไปดูใส่ติ่มมาติ่มคิมเบอร์จัด Jemkin. Doesn't matter what you throw at this guy. He's insane, dude. You have to be fearful. Flash confirms some presence outside at Mound. Spike there for the moment. Of course, obviously, Jemkin didn't commit that dimensional drift here. So does still have it, and we'll clear out the wall now with the clone. Thorns activated. There's going to be a lob of the thorns and a pop there as well. Yeah, I mean, Jemkin's mechanics are just so smooth. He just is such a smart player. He reads situations incredibly well. Throws out the TP. X-Pharaoh is so ready for this. Swing out, looking for the reset on the spray. It's a little wild, but doesn't suffer too much damage. ผมเปลี่ยนจากวูตติ้ง60ไปใช้80 And it seems like he is very much ถ้า suspicious เกิด of there being a แต่ third วูตติ้ง player in this 60ยังไม่ได้ปล่อย position. เลยถ้าสนจะบอก Foxy backpedaling frantically, shooting with the sheriff, trying to see what he can get done. Karan will eventually fall. Now it's just down to Munchkin to see if he can get any kind of impact here in the round. Otherwise, RRQ well set to tie us up at 3-3. อัดอีกแล้ว To make matters worse for Gen.G, มือประกอบคีย์บอร์ด you've ตอน got นี้ 3 huge Man, ultimatesธุรกิจ that are going to be stored for RRQ. There's no way they're investing them here. เป็นเจ้าของอัด And coming into your next เจ้าของ buy ไม่ต้อง round, บอกตัวจริง that's extremely scary. You do have ใช่ Foxy's ult. You're probably going to maybe get Ash's ult. แล้วจะใช้สวิตช์ไหนวะประกอบ Outside of that, RRQ is going to have a lot of ability to scale into sight, บอร์ดอันนี้กูก็ post plants, Well read. Backคนประ around กอบ the ไม่กลั corner. วเขาบอก That's อะไร a มา freebie กูว่า dissing อ of อ the ม night. knife him. Oh, X-Pharaoh
Do it. Creeping forward, they're trying to keep the interest going. เรียบร้อย Right between the shoulder blades, a 4K for Xferal. A thrifty denial and a tied scoreline at 3-3 with mental ถ้า damage มึง on รับ top. เรื่องเสียงเนี่ยก็กูแนะนำว่า TCC คอม TDC That Boom up with the knife. That's right. But Gen.G's looking a little bit sloppy here on Lotus compared to the last time we saw them. We're seeing some mistakes. Seeing a little bit of overconfidence maybe at times. Going back to that round where Xferal got a bunch of kills he never should have. Now he's got a 4K with a knife. And that is เลิกเก่ง just เลย a ไอ้เฟ hell โล of a grin on his face. แต่เดี๋ยวนี้มันก็มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วที่เสียงนุ่มขึ้นอ่ะต้องลองไปฟังเองอ่ะ ในสเตจหนึ่งมีการมีดกันไม่กี่ครั้ง จะเป็นไอ้มันกินถึง2 ครั้ง ไอใน CS เนี่ยพี่มันจะมีคนซื้อซุดมาทำแบบช็อตตี้บ้างไหมในแข่งอะไม่น่ามีปะ อะไรนะ ในเคาน์เตอร์อะ มีนะวินิโคอ่ะผู้วินิโคเขาใช้กัน ซื้อซุดมันทำแบบช็อตตี้อะนะ ใช่ มีบ้างถ้าเป็นแผนชาร์จที่แบบบางที่เขาเข้าไปยึดใกล้อ่ะก็มี แต่ไอ้นี่แม่งซื้อช็อตตี้เล่นกันมันเลย ข้อดีของเคาน์เตอร์คือมันพวกปืนอ่ะชนิดปืนอ่ะมันมีโอกาสได้เงินเยอะไงเห็นปะมันมีความแตกต่างกับจากวาโลเช่นสมมติเราใช้ช็อตกันหรือใช้ปืนบางปืนที่แบบมัน ได้เงินเยอะ ตัวหนึ่งได้เงินเยอะใช่มันมีผลกับการสแต็กเรื่องเงินเรื่องพวกนี้ Quick เคาน์ flanks, เตอร์ quick บางทีเข้าไป rotations. ตายก็ต้องไป And ตายเยอะก็ Xferal อาจจะ is แบบ ไอ้แพทล่าสุดมัน last time. มันยังเก็บได้16,000อยู่ป่ะพี่ คือ16,000 Gonna make things tough, no doubt about it. กลับ Foxy ไม่ได้ here 16,000 มั้ง has to be เล่น ready ไม่เคย to เต็ม just เลยว่ะ เล่นไม่เคย แพ้ต fail ลอด at a moment's notice, I would ไม่รู้ suspect. เออ And look at RRQ, they're เข้าไปเล่น ออสชมกันเมื่อกี้ thinking เหล่า the ได้ same ดี thing. They're like, oh, if พูดเหมือนแล้วอ่ะ Gen.G wants to deal with our ults, they might want to try to take แต่ some เคา space. น์เตอร์มันมีผลเรื่องเกี่ยวกับการเงิน Ready เรื่อง for that. ช็อตกัน พออาร์คิวพอปุ๊บ เพราะว่า ไม่ช็อตเมื่อกี้พี่อย่างคม It's going to be sent ได้อย่างไร as Spike starts working across in the opposite direction. So ultimately, Jemkin เอาออฟยิงได้ sell 50 บาท a little bit of a คุณรู้ different แค่ไหน story to ไอ้ start, เคาน์เตอ but ร์ in the end, though, Gen.G แต่ are พี่ in with the correct แต่ position. Nightfall goes out, tap on the door. Rolling thunder gets sent. Crazy guy has no idea what's coming his way. Gets shut down by มี Kunji. ได้1,500 ป่ะ Line two. Texture Ash both going to be picked off, but Spike now dropped here at the entrance of main. Jemkin swinging back around, looking to bring this to bear here on the site. Still in a good position for RRQ. ก็ดีนะเป็นข้ออ้างเวลาจะมีคนเลยแบบไม่ได้โยนกูจะเอาตังค์ไง to get that spike forward. With the help of that smoke, they should be การ able to เงิน do so. จริงๆนะ1,500 นี่สามารถ A ไปที่ nullification สถา of น those การณ์เกม ultimates ได้ though เลย by นะ Gen.G. ยูทิวเต็มใช่ไหม Nightfall with the door ใช่ tap, and they can't hear it. It's so well thought out. So she's still able to find those 2 kills. Still makes this a bit of a ผู้หญิง rough เกือบได้ spot. 2 Harris getting tagged down to Look at that 70. RRQ. Paranoia going to be used, but there's no real scaling up Hey. the back of that. คิมอ่ะ Vision audio regained. Xferal ผมได้เจมกินเดมอนมาสบาย Munchkin at 45. Karen at 70. The bite on a bit of a timing. กูจะบอกเลยว่ากูรู้สึกว่า Spike more space. กู The swing ด้วย out. แล้วก็ Denied. พอการรวมตัวครั้งนี้มันดีอ่ะ Money เค on สที่กาย survives ใช้ with คนเป็น 37 health. Karon now ไอ้กูชี่มันแบบค่อนข้างคมเลย asked to try to clutch this out. Monty just trading places. Swooping. The นั่น jump แน่ in. An attempt to try to get around that one way, but it's Xferal coming out on top, and RRQ now taking the lead. ไม่ค่อยโหดนะตอนแรกว่าตอนคิกอ The อฟ post plants continue to really be ผมได้คิด stellar ที่ here กาย for ก็ RRQ. เอาอยู่ This door open looked like it was going to be a real disaster, but นี่บอกว่า Kushi เอเทล่า able ไม่ to ดี fight ใช่ไหม back with 2 big kills. He's just using ไปอยู่ the torque. DRX แล้วนะไม่ได้ไปเลย Able to go บา ahead ร์เตอ and ร์ split apart the fights there. Yeah, The individual duels. really nice reaction from ผมว่า him, DRX มันทำตัวเอง especially given that nightfall situation they were ทีม in. มันก็ดีๆอยู่นะ Still ตอน has ที่มี this แฟลชแบ็ก Armageddon. You're back ที่ว่ามัน on ต้อง to มันมีเหตุผล a weaker buy for เพราะ Gen.G. ว่าถ้าเอาเหตุผลที่แบบเราไม่รู้ลึกเลยก็คือเรื่องสั่งแผน Very, very ผม scary ว่า scenario that you're มันลง facing โทษ here. แฟลชแบ็กมันไม่รู้แฟลชแบ็กก็น่าจะ Teams ขอไป continue เล่น to นะที่นี่ a แท bit น of trouble on their defender sides across the last couple maps. เพราะว่ามีปัญหาครอบครัว A little bit of a trickery position set up. มันน่าจะต้องมีเหตุผลจำเป็นต้องเอาเข้ามา Finds value from it. As a flash connecting, Foxy is going to look to try to reposition, but the stealth drone comes out immediately, and Jemkin does manage to go ahead and take him down, but Karon getting bided! Yes, he can!
A 4K Sheriff confirms the ไอ้3ตัว thrifty แรกอย่างคลีนอ่ะ and confirms that we are tied up at Oh 4 my to God. 4. พอดนี้ โคตรเสก โคตรคลี Oh, น he's so back. Oh, the call just rang But I out, can and do he it, yeah. has แต่ว่า answered. อยู่ในอะคาเดมี่ Unbelievable shots. 3. โอ้โห Oh my God. ทีมจากเงียบๆแม่งไว้คอม Is a ดัง Charon classic. The sheriff just works เปลี่ยนโมเมน differently ตัม for เลย him. เนี่ยช็อตเนี้ย โอ้โหแล้วเพื่อนได้ปืนแบบ Unbelievable. แน่นๆเลย That's got to be ช่ำๆเมื่อกี้ช่ำๆไม่ใช่คำนี้ a bit of a kick in the head there for RRQ. เรื่องการเงินด้วยนะ They were starting to really ใช่ seize การยิง control here. ถูกเพราะว่า of the map. เพื่อนไปเก็บปืนด้วยเพื่อนไม่กระ Momentum จาย gets ด้วย shifted. พี่ลองนึกว่าถ้าห้อง Economy steps ห้องซ้อม starts แม่ง getting a อ little ยู่ bit more ใกล้ๆกับ lopsided. แล้วแม่งซ้อมเลย Good enough spot. For the next few here. That one's enough to give you a bit of a concussion. That is tremendous stuff, and that could be one of the pivot points in this map in this series. ต้องอย่างนี้ดีกว่า The hero play from Karan. This is not looking especially easy for RRQ. ถ้ามันมีแบบว่าห้องเตรียมตัว Back, Texture Hong- swinging out. Good Hong amount of Som damage is yeah. going to be found. Asher able to find ห้อง Experiment. ซ้ายมือเป็น Crazy เจ guy นจี answering ห้อง back ขวา in a มือเป็น major ฟุต way. ไอ้ไล่ Finds ที the มตรงกลาง ball. เป็นพวกทีมแบบ Smoke now down. Karan พวกเซนนี่น่าจะปวดหัว here with the rotations. พูด As เต็มที่อ Munchkin อกมาเอา sights in เอา towards the เกม connector ไม่ and ดีจัง Chemkin หวะไม่ดีเท็กเจอร์ไม่พร้อม able to find that kill, and suddenly RRQ Okay, seem like they yeah. have not missed a beat. Seeming like they're able to shrug that round off quite well. เขาสู้หน้า Attack เอง back from Foxy 9. ม้วนกับมัน Karan ดี now position absolutely no, but still able to Oh, find Karan. spray through the corner. Crazy guy taken down. สแตท Brings สแตท us into a นี่ตีคู่มา 2v2. นะฟ็อกซี่ทีมคิมในลีก Onyanti being forward. Foxy pushing. Karan trying นี่ to จะพ clutch. กปิ้ง Denied this time around. โอเมนดีครับ Monyet, Mon the Cheng sole Nga. survivor, will get RRQ back into a narrow lead. Man, this looked like it had Gen.G written all over it. They play a little bit further back. They hit a great paranoia, but Texture can't find the shots initially, and the counter spam from Crazy Guy is on point. Foxy 9 doing what he can. Karan coming up with a couple big kills, but Monyet Last player standing. able to steady the aim right at the end. Karan had him in his sights, but couldn't pull the trigger fast enough. แบบเก่งจริงๆนะ Damn close. โดน RRQ บุกไป though, 5เนี่ยเหมือนโดนนะ back into Damn, a dimensional okay. drift. Yeah. Judge at the ready. เปลี่ยน Target ชั่ว in the corner. One dead. Monyet ขอโท surviving. ษครับกินนะ Knocked ครับ down to 34. 2 charges away from a rolling thunder here คน is ทำ Crazy ชั่ว Guy. ได้ไป Gotta 1 eat ตัว that ครึ่ง dimensional drift. Prowler check. Aimade. Nothing spotted there as Thorns use proactively. ตายแล้ว The วะ back of ได้ the บอลไป wall getting tapped. Texture so far forward, but it's being pinged out. ไม่ใช่บ้านพี่มี Great ใครมีแต่ understanding แม of ว the negative space. แมวจะคุยกับพี่เหรอ And what they've given up, and he's all alone here. That he is. บ้านพี่ไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่วันๆก็คุยแต่เรื่องแมว Seems like they're just going to face in for it, but a little bit of a misjudge there from Crazy Guy. As far as the exact position is concerned, TP back over. He's making a quick exit and arrival towards this side of the map. Meanwhile, Karan, it's a bit of a misread here, it would seem, from Gen.G. He plays back. They're fanned out for the most part. เฮีย This means that Foxy 9 now needs to try to buy some time. The Thorns lock him in place for the moment. The peek up over the top, but he's just absolutely Foxy. destroyed their health bars. Down, C. เกินไปว่ะ  24 seconds remaining. Cushy gonna be on the flank, but Ash seemingly reading it, had eyes on the angle, but Cushy does manage to find the headshot, but this round is just gonna be a bridge too far. The time not going to be available here for him. All missiles away. 10 seconds left. As if he could play for some eliminations, would still be value. Finds a dink on the ไล่เลย Foxy. ไปแล้วครับ Foxy finds ไป his แล้วครั way บ back out ขอ through ไม่ the ถึง attacker spawn and into B to stay alive. 5-5, we stay tied. Yeah, this is really nice stuff from Foxy. The setup there with the Razor Vines really nicely placed. Anti-TP. And then waits for the wall to go up before he makes his move to strike. Beautiful. Absolutely beautifully played by Foxy. The fadeaway at the end. That bails จริง Gen.G out big น้อยไป time. ถ้าเป็นสักเจนนี่1v5 เลย It's 5-5.
Showstopper again for ตกตั้งแต่โขง Texture. แรก Jemkin lost the ult to the judge last time. He's got it. Well, I mean, he couldn't Oh, use it I in see. that sense. Yes, Yeah, yes, yeah, yes. โอ้โหมันต้องเอาขนาดนั้นเลยไอ้ Now หน้า he เอ can. They avoid the showstopper. ยอมไม่ได้ Damage ฮะ not even taken. Texture. Does he slide up Wait, ahead of yeah. this? Ow. It seems like the answer was yes. Still though, a 1-for-1 as the dust settles. หรือครับ Mask will go on. Jemkin rushing forward. Prowler just finding the clone here. Jemkin notes Ash here at the site. Flash is now starting to fly. Makes his exit. ได้อินโฟ Right โค here ต at รเย the อะ front as Paranoia is lobbed in from quite far away, and Karon, in the end, isn't able to catch anybody. Now they don't have that the exact retake. Flash under the corner. Jemkin goes diving forward. Does trade his life as Karon claims it. Munchkin at the same time finding Crazy Guy. Player advantage, at least for the moment here, for Gen.G. No flanks, just both players here on the site looking to try to fight their way forward, but okay. Ow! He manages to get Munchkin. Karon, โกรธนิดหน่อย that อันนี้ micro little whiff บอก กินโกรธแล้วนะ could potentially cost him กูไม่ควร Onyet ตาย to ด้วย find แบบ the นี้ clutch. The peak, a decent bit of damage found, Ow. goes back through. Only tagged to 87, Foxy 9 now. Has to finish the job. Swings around, and that allows for Onyet to get Oh, tucked back Mon. over here into tree. Spots him out. More damage exchanged. 3 health remaining on Foxy, and ฟ็อกซี่ somehow he gets the เชื่อ kill. He wins the round. พี่มอนกำลังแง้มเลย Gen.G get up to 6 here on the defending side. เดิน That เข้าไป is ฝึกตัวเอง ice อะ cold from Fox. เชื่อนะ ปล่อยกูมาได้ยังไง He has no ครับ health. VIX One bullet and he's dead, and he just says, well, gotta go for it. Might as well do it now. Yeah, right there, you're right. Just a little bit off. I love the way Gen.G plays that initially with just Ash on site being spotted by Jemkin. They wait. Ash just waits behind the wall. And they put one up at A heaven, they put one at drop. พี่มอนก็โดนพี่เอ๋ยอีกที And they เมื่อกี้ wait, they play anti-flash. You put They're it in, expecting I didn't Jemkin to throw that around the corner, and they're going to make a move to clear Ash out because they know he was there. They know he was spotted by the dimensional drift. And that gives them that man advantage early, but it still almost crumbles. Karan. Just backing away. Foxy jiggling does go ahead and get the information for them. Seems like there's not going to be much ambiguity about this round here. Rolling Thunder at the ready. Paranoia going to be used in advance. Karon now tucking back, but does not get caught by this. He's playing the same position as he finds the first. Looks for a little bit more. Goes for the readjustment. Ends up getting taken down. Foxy 9 backpedaling frantically, trying to stay alive. เดี๋ยวมอน Gets the weapon back out. After setting the seal garden. Pit now flying through. Munchkin frantically running away. The primary jam, the spray. Just a hair off from connecting. A 2v2. I think they all missed everybody. Seemed like a trail. Oh, there's one. 1-to-1, but unable to follow it here. Some spray exchanged. Crazy Guy sprinting. The spike never planted in all of this chaos. Gen.G winning this fight, but now about กลั to บทาง realize เดียวกับ they're เพื่อน on ก็ the ได้ wrong ไป side of the นะ map. Crazy Guy has a Vandal. Will have a มันทำอย่างกับ fault line. ฝั่งตรงข้ามรู้แล้วว่าไอ้เคซิกายไปเอ There's a hell of a เรา lot เลยเดิ more นออกมา HP than Foxy 9 did in the previous round to try to get this done. ใช่ Him and Munchkin about tied for Oh, HP. my. Can they suss this out? Did you hear เฮ้ย that footstep? เป็นไปได้นะอย่างเงี้ย Here's that. Ash about to be at risk. Not Yeah, turning they back do that. at all. Crazy Guy slowly encroaching, killing, finding it. เอ้า Spike not กู planted ฟรี for ไว้อ him. ย่างเงี้ย Munchkin at least able to hold this up to half. He's stuck back in the Ow. corner. He's just gonna stick it. He's absolutely outdone him. โอ้มาอย่างสิง กำลังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยที่วางมันเจ็บเพราะว่า The thievery Fun from one. Munchkin. This is where He does this so many ถ้าเล่น times เมย์นี่ก็เจ็บ where he just knows the timings and he knows that he's got you. He can find those checkmates better than most. แพ้ He's ภัย done ตัว it เองเลย again. It looked like Crazy was gonna win this round. ผมว่ามันวิ่งลงสแตร์ไปอาจจะจบเลย ใช่ Oh my god.
And I mean, obviously, it's the way things have been going today. Coming out here, swinging for RRQ. See if they can get this done. Snuff them out. They're going for a bit of a rubble contest, it looks like. They got the Teo, they got the Yoru, they got the Omen. But no response at all, so they're just going to walk forward. A bit of spam, but... Munchkin seeing if he gets any kind of contact there. Meanwhile, just some blind spray through the poison orb. You're just looking to basically make some noise. Got to be real careful in that position as Foxy. They have that Breach Tejo combo lined up in pillars. You can stun salvo aftershock. Yep. Go down real fast, but fortunately for him, that wasn't dialed up. Crazy opts to go for the ghost purchase. So does just basically have the aftershock here after using some of the previous util. Fishy holding on the angle, spotting out one. Looks to back away. Quick little super round though as the door gets tapped. The Jim can immediately taking Ash's head off. Foxy 9 similarly going to be taken down, and Monyet now gets onto the crossfire over across from Baby Door. As Karan is far too late. Munchkin needing to try to fight back, but it's only going to be good for one. Karan this time does not have a sheriff. One fewer target. I'm not sure if that maths out correctly. At least not for a win. Blinding. Paranoia sent in the one direction. And still needing to deal with Monyet, but Monyet deals with him. RRQ out in front now as far as the pistols are concerned. Take the much needed pistol round win here to close the gap to a single round. The question though has to be, what happens in the next round? Oh yeah. Can it happen 3 times in a row? Does Gen.G do the funny thing? Yeah. Does RRQ do the right thing? Good question. I'm looking at Gen.G's buy-up. That's like, is there a sheriff? No. So I have less confidence that it will happen, but it is Gen.G, you never know. Still though, great stuff from RRQ. That crunch into B main, really nicely timed, really nicely set up, and Gen.G fell right into their trap. Snagging the orb, change of direction, looking for some part of the map that's open, but this is almost the exact same setup in terms of where the pieces are placed for RRQ as we saw in the previous round. Go B again, they're happy to play that game. Instead, looks like it's gonna be A. Nothing noticed there, up and over the top. Little drop down from Munchkin and a back pedal from Monyet. Clear the rows. Still though, Gen.G maybe wants to get those Viper smokes back up before they make their move. Some response, a Paranoia out off the door tap. So they're baiting some utility, but still a lot of work to do. Multiplayer face forward through the connector. Salvo's now going to be thrown down. ยัดเข้าไปที่หน้า Able to find one there as Xpharaoh does get taken down, but Cushy blinds the smoke, finds Ash at the same time. So in the end, it's going to be a trade still. Massive weapon advantage here in their favor as Foxy swooping out from behind the box and bests Jemkin. เสียเชิงว่ะให้มันถึงคลาสสิกฟุตวะ Over on towards มันกิน Upper. เหรอ Pass the Bulldog over to Karan. Yeah. สงสัยอยากไปวากด้วย Munchkin trying to scale forward, ends up getting taken down. Monyet able to find that kill. Hold line connecting, texture, unspotted, now striking. ถ้าได้ตัว Some สอง good damage in, but cannot เป็นเรื่อง keep อะ up the โล line. ด้วย 25 health remaining between these two players. But this time around, Gen.G cannot make it happen 3 times in a row. That's going to be RRQ closing out the anti-eco and now tying us up at 7-7. Still, that is a tremendous amount of damage done to the economy of RRQ. So close. Munchkin here just running forward and right-clicking. Foxy 9, 5 HP, barely besting his opponent. Oof, Monyet, so fast today. He's had some really impressive spray transfers. And so it's a couple Bulldogs, a Guardian for Jemkin. Ooh, a Judge for Xpharaoh. He's gonna dig pretty deep into the wallet for that one. Out go the smokes, haunt through. Some Gen.G knows Mound is theirs.
2 away from the showstopper for Texture. He's probably just going to feed him this orb, but giving up a ton of space over day. And RRQ. This should tell the story. Happy to claim it. Bit of a change up on the wall position from Voxy. Yeah. He's using this on the approach over towards Mount. That's going to give it away here in a second. Yep, is tripped and is dead. Is Foxy. Jemkin scoping gets the headshot on the Texture. Looks for the finish. Texture just managed to put him down, but 22 health remaining here. He's going to be ready for them to... Munchkin, I mean, he's suspicious, ใส่อยู่ but สงสัย he is not quite prepared. โอ้ตัดสวยเลย Good kill from Monyet, and already ได้ this ไป is set 2 up ชี to วิต be ครึ่ง a very good bonus for RRQ. Sparrow still ไม่ with ได้ that ด้วย judge, ตอนนี้ playing on กุชชี่ elevation. ก็ดูอยู่ด้วย ใช่อวยตอนนี้ So, yeah, try to พอไป blast เจอ back in here. ลูกซองอีก Try to use that showstopper. เข้าแก๊ป Yeah, you got 22 HP. Good luck. 30 seconds left. Oh, Oh. เฮ้ย heard it now. Still though, gonna be attempted. Have to think that maybe they had not realized. Cushy now arriving in from behind, brings it to a 1v1. Spike gonna be scooped at the door. Already shut. Nick Sparrow picks up a Phantom, and he delivers. เกือบจะดี Runs him down. Bonus converted. RRQ in the lead. This is ลูกซองเท่ากับก๊อต devastating for Gen.G. And a brilliant play here from RRQ, pressing their advantage early. And even with that wall confirming their presence, Gen.G doesn't have the right responses. They're not quite ready. And that kind of an interesting decision from Karad. I don't disagree with it there because of the time that was left on the clock. ค่าดู It'd be hard pressed to judge Karn for that one. No, It's more about just X-Fair off. sending the showstopper. Yeah, that was not as advised. Force buy on 5 Stingers. คิวแชมป์หรอ ถ้าคิวชนะแมปเนี้ยมีโอกาสไอ้บล็อกที่จะ 3-1 In เลย the end, it's just 2 players dead. Outlaw value certainly being felt here for RRQ. Yeah, this is จริงๆอยากให้ RQ ได้แชมป์เหมือนกันนะแบ่งๆกันบ้าง Foxy again spotted, and Odin in play. เอเทล่าแบบว่าอกแตกตายเลยเนี่ยโอ้โห Make things very, very tricky. This is the aftershock to delay. Should have heard 2 weapons fire is what I was going to say. โอดินนี่แม่งอย่างฮอน Got cleared. พี่เอ๋ยจบนี่พี่เอ๋ยเล่นอะไร ไม่รู้เลย And ผ it มว่าจะ does ไปเล่น not matter. CS เฮ้ย แต่ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ลืมไปลงวินโดว์ไปเล่นลงเกม Get rid of the silly guns, you know? Yeah, The Odin, 30 the seconds Stinger. left. well, yeah. ได้เปิดแต้มพิเศษมายัง I don't like the Stinger much, but เหมือนจะเปิดแล้วนะ nothing against G2. เท่าไหร่อ่ะ The judge. 13,000ไม่แน่ใจ Oh, Hey, Ash dead. Munchkin is just completely piled into a corner. Cannot see a damn Look at thing that. and is dead. That is going to be a flawless round here. ว่านานแล้วนะ As RRQ quickly dealing Out of a charge. little force buy. 13,000 หรือ Find themselves 11,000 up นี่ by แหละ 2 จำไม่ได้น่าจะ rounds. 13,000นะ Their own defending side here on Lotus starting to look damn clean. Yeah, I was kind of wondering about a timeout for Gen.G. I mean, I'm a bit concerned about their ability to sort of suss out the positions. It seems like they're just kind of going C mound every time, trying to make rotations or decisions off of that. And they're giving ฮะ RRQ a lot of space on the map, sort of figure out what's going on. โอ้โห Figure out how ไม่ได้ and เล่ when น they นาน wanna ผมเล่น trap ไม่ได้ the Gen.G ต้อง players. ลดลงมาเยอะ You know, whether it just be an Odin Hold, holding the come on. door, a full push out. Speaking of push outs, ๆ ตอนเลิกเล่น Jemkin, 2-4 yeah, it does get haunted, กด however. ไปเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ Second looked like he was Cả going to be hai devastated, con but cọc mà Gen.G lên does manage to sụt go ahead chạy. and pump the brakes. ประเด็นเลยนะทำไมกูไม่พิมพ์เสิร์ชวะ Now the one-way, a flash through. Jemkin just commanding this. Playing King of the Hill, and he is absolutely winning. you got to take a long pause if you're going to rethink about Mound. ก็ EG มา It's ใช้แมตช์ just แล้ว Time to jump. กลับ very มาเจอ tricky. คู่แรกเลย EG เจอ RQ Prowler cleared the swing, Third of mine, shut mấy con down. người vậy. Jemkin just gets Oh, texture yeah. and gets the hell out. There's no util there to clear back Mound. You know he's there. The Prowler just identified it. Just try to dry swing it. Jemkin's going to punish you every time. Colin holds him down. Munchkin
There's just no pressure that you can realistically create here. And without the team being able to breach the walls here of this C site, he's not going to be able to catch a flank. No need to rotate at the moment, but he will call the rest of the team across as he starts working his way forward towards his A site. I don't know how you're going to get this lurk to go for Foxy. Crazy guy, seemingly pretty dialed in that direction, and then you're going to have to worry about, or excuse me, Cushy. Crazy guy as well, plus Jemkin. Timing here. Going at the ready. Ash is going to be taken down as things are going to start getting chaotic. The time starting to dwindle. Shots flying out, looking for a bit of damage there, but แต่ Gen.G ดูมันไม่ค่อยเทโฮเอนจอยเออร์เท่าไหร่ set up for ไม่เลือก Gen.G เลย 4v4. The Rashi's just jumping on top of โอ้ย ดูตำแหน่งแล้วยิงตาม guiding their hands is Jemkin. They know. They know. Munchkin around the corner. Yep, they know exactly where he is. The pit now dropped. Foxy trying to arrive. Nearly makes his way over for the third transfer. But falls shy of the mark at the end. RRQ up to double digits now. 10-7. A 3-round lead and 5 rounds in a row here on the half. They are so well thought out. And the dimensional drift, such a good counter to a Viper's pit. He's trying, he's got to stop. Can't do that against คนยาคิวบอกใจเย็น You're right, he's just กำลังแบบ calling him in. กำลังลุ้นอยู่ ต้องบอก Foxy ว่า just ต้อง can't ให้พี่ quite เอ๋ย get พูด there อัน in เนี้ย time. I mean, having a numbers พี่ disadvantage เอ๋ยไม่ได้พูดเลยนะ against that. พี่เอ๋ยพูดที่ตัวเองเลยนะเห็นไหม You need to find your moment. อันนี้ผมไม่ได้กดไมค์พูดนะเมื่อกี้พี่เอ๋ยพูดมาเองเลยนะเนี่ยมิ่งดีป่ะทำมิ่งดีจัดพี่เอ๋ยเมื่อกี้คือผมบอกว่า RQ แชมป์แชมป์บอกใจเย็นพี่ผมก็เลยบอกถ้างั้นเดี๋ยวรอพี่เอ๋ยพูดแล้วพี่เอ๋ยก็พูดขึ้นมาพอดี เรียบร้อยทำมิ่งหรือว่าจะเป็น RQ ที่ตีโลตัส Gen.G แตกWell, first timeout call might sound surprising that now that I say it out จริง loud. ถ้วยยุค First นี้มัน timeout ต้องเอา call นี่ there แล้ว from Gen.G ต้อง on แบบ the ว่า map ผสมหลอดไฟเข้าไปข้างใน RGB ฮะ as they look to try to ใส่ get แบตเตอรี่ themselves เข้าไป back into a winning มี position. ความเป็นออร่าเวลวับ With Icebox on the horizon, given how RRQ has looked on that map. Granted, Gen.G Hey, themselves no way. also have had strong performances. I think you'd feel a lot more comfortable going in with map point. Jemkin forward, looking for some damage, looking for some shots there. Doesn't have them connected. Texture at the same time, able to find Mon. Yeah, now Jemkin. เรียบร้อยอะ Munchkin just plays off the RQ บอก tracers. เกิดอะไรขึ้นกับกูวะโดนสแปมไปหมด Strategy for Gen.G has become kill them all through smokes. ตอนแรกก็เล่นกูอยู่ดีๆให้มันอยู่ดีเกมมันเปลี่ยน Assist for texture. We were able to use some of that util. Oh my God! Swing onto the corner. Cushion comes away with 2 texture Wait, pops. Gucci. Both dead. And Xpharaoh. มาแล้วครับเลื้อยในตำนาน Munchkin trying to force him back, but he cannot. Crazy guy regains his weapon. Fault line. Only going to be connecting on to 1, but 1 is good enough. As Ash now needing to clutch this. Slowly pulling back. อุ้ยเหลือ 5 Narrowly winning. 5 HP, the difference แอช between a win and catastrophe. Oh, Gen.G fighting. pick up their first round victory here on the attacking side. Yeah, the call out here. Use some of this util. There you go. Get the spot with the fade. I think the paranoia hits as well, or maybe the smoke's just there. Not sure which. เกือบ Cushy ได้ just คารอนอีกตัวเมื่อกี้ has him lined up. 2 in front of him. 3 in front of him, and he gets 2. Ash, oh my goodness. Hear the relief, but they're far from out of the woods. Now you got an op for Jemkin. You got 4 ultimates on the other side. Yeah, it's scary. Not deep. That's going to give them a little bit of comfort in trying to scale forward. เดี๋ยวที่กายยังถูกใจโอดินอยู่ Know someone's door. Probably suspecting baby door, even though it hasn't been. I mean, this could be Rolling Thunder into salvos. Would break the door down here for them. มันซัด You're เลย right. เนี่ย Or เนี่ย the มันรอตี Armageddon อะ either ดูที่ way. กายแล้วจรวดออก สปอตจรวดออกปุ๊บซัด Devastation เลยนะ potentially awaiting Gen.G unless they can very quickly pivot เป off ลี่ยน of ออฟหรือ this. อะไรก็ตาม Oh, เนี่ย this is all a trap. TP forward Mon yet.
Confirm. Looking for the spot out, knows that there's at least one there. A little bit more noise made. The readjust the Rolling Thunder. Is it going to be connecting? Hits on the two. Moniette pushes off the back. TP's now, but he's going into the Armageddon, I do believe. As Texture finding one. Either way, cleanup is theirs. The shots connect. It's going to be Jemkin and Xferal. ไปหลังดัมเบิลแล้วตายคือแล้วนะ Back into this one. A lot committed. They have a round loss here. But certainly hurt RRQ. Give Gen.G a window back into the map. บอสเจม And from there, the series. อยากดูรีเพย์มอนมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นอ่ะ Tough position for Karan. He's got to worry เห็น about มัน a ที couple พี of ไปแล้ว angles. ตอนแรกนึกว่าจะเอาเพย์ เข้าเลย He hasn't even looked โดน that รู้ way. ทันเลย Suspecting that the one way is going to be enough. Trying to buy that space. Five's going to be sending Xferal. Finding the first. The swing out, and Jemkin's got the other. โหด โค ว่ะ ตรสวยช็อตนี้ Target selected. Shots hit. RRQ not giving Gen.G any wiggle room. Well, and the crazy แล้ว part ดิน is ออก Gen.G fought their way out of that trap reasonably well. A couple players get hit by the ultimates. They come out with an advantage. Yeah, โอ้ได้ครบเลย อร่อย that's better than you could hope for in some cases. Karan TPing out of it. Munchkin stuck in there, still finds the kill. Oh, as Manya was trying to TP. Yeah, he was trying to แต่ jump ถ้า forward. ทีพีไปก็ตายอยู่ดี Middle of it all. Yeah, he เลือด was. น้อยละ That's painful. Just again, kind of starting to lose โอ้ their โหดู heads a บี bit. วิมันฟาดพีกับมันปิ๊กเป้าตามเลย Where RRQ players can be. And now you look at the buy. Yeah. Stinger Sheriff Frenzy. The peak. And that's Karan dead. ตัวเมลข้าวขึ้นมา One of your biggest hopes when it comes down to a potential thrifty win. ยึดมาโอ้โห Taken away as blast pack forward. Xferal up and over the top. Will get taken down. Showstopper now going to be used on the back end to try to create some further space. And Kushi nearly caught on a timing. Foxy 9 cannot get the punish. And Munchkin narrowly will be able to get away with it. Moniette trying to run him down. Trying to push forward. A little bit more space put in, but มอน not going to be nearly fast enough with the อ๋อ shot. อาร์คิวมันโหดจังวะ His texture was 5 HP. I mean, if you can even find a single kill พี here, เอสนะอันนี้ it'd be so damn impressive. Oh, อ้าว Takes him to 24, but then the bullets run out. เทคเจอร์ Ash, Vandal picked up. Can only find the singular kill. ตาจะบอด RRQ. They are starting to really get into the groove, to really feel it. The defuse comes in. That's map point as they look to move into เจอบอก Icebox ผมไม่ถนัดครับปืน as นี้ the series leader, being one map win away from becoming the Stage 1 champions. ถามมิงแย่ๆนั่นเลย แต่เจนจีเอาไม่ได้ they're just reading situations ดูดิ near flawlessly. I mean, that little bit of a misstep, I suppose, but still couldn't get the conversion with the stinger. Could texture, but it's more about the way Jemkin's playing the beginning of that round with the ops. So cautious, so safe, well aware that texture was going to be close to his ultimate, and just playing fallback the whole time. Gen.G's trying to spread the map a bit more, but with just the weaker weaponry, couldn't do much with it. They had a few opportunities, couldn't convert with the mechanics. Here. Everything starting to unravel. RRQ sending Jemkin out. Hasn't gone for the deep angle. Is he waiting for Portal closed. some kind of play, but it's pretty quiet. Oh, It was just ไป a ละ dry peek พีจีครับ again. into a kill. Jemkin damn near windows 100% of the time. Probably connecting Moniette already TPing back, breaking the door. Pivot call now into the B site here for Gen.G. Things starting to feel a bit desperate. 4 in a row is what is needed. They got so very close in the previous map. Can they at all make it happen เดี๋ยว here? วาร์ปหนีเลย Karan TPing out the safety. It's all the way across over at C. โอ้โห As Ash tries to lock down baby door with that seize. Sparrow sliding forward, eyes set towards it. Flash connecting. Foxy going to be good for one. Karen going to be taken down. Ash holding here. Finds another as the off shot goes wide. Texture collecting, but Jemkin! 2 pumps to the shorty, 2 kills found. Foxy 9 now asks to clutch, finds the first 4.
bullets remaining. The op on the opposite side swings in. It's a 4K for Jemkin, but not the round win for RRQ. Not this map coming to an end. It's Gen.G getting their second attack round win with a Red Bull clutch from Foxy9. This is like by the slimmest of margins in a couple different ways. I mean, Karan out by Rubble, has to TP out of there. Munchkin just going on a walkabout, pays the price. Foxy9 doing a great job น่าจะมีคนหนึ่งโลวะโดนพี่เจม locking ส์ this down. Unbelievable. Unbelievable shorty connections for Jemkin there. Couple bullets hit the head on his second target. But Foxy9 plays that ได้ beautifully. Still though, have an op, have an Odin, and a Bucky, and some classics. แล้วจะทารอนจะใช้เข้า Motley มา Crue, เอ้า one that's working. โอดิน Texture just trying to bound forward, shut down. โอ้เด็กเจอร์อดเล่นเลย Just, อุ้ย my โอ้ย goodness. หายไปครึ่งชีวิต Munchkin's at 35. โอเค GG Karan's dead. โอ้ Foxy โอ้โอ้ยตายเถอะน้อง Paranoia, Monument finding Munchkin. I'm not trying to sound like I'm cheering โด for น a โอดินตาย particular ไป team. I สอง just คน really แล้ว hate ก็ this ตาย team. แทบจะตายไปอีกคนหนึ่ง And I know that if Mitchman's watching, he's giggling at my dismay. ที่เกที่ I mean, it starts to make พี่ you รู้ว่าเรานี่เกิดอะไรขึ้น you know, Gen.G used to have เปิด a บ้าน player ปุ๊บ who's been โดนโอดิน around สอยไป on สอง this คน map. แล้วก็เหลือไอ้ฟ็อกซี่ไนที่โดนโอดินจนเหลือสอง He's trying to be a better man. โคตรเลยใช่ไหม He's trying to get a catch here. Narrowly is able to do so, but he still takes so much จี damage. จี And Xparrow, with his own classic, will put him Yeah, down. classic. Monument back across the opposite side. เฮ้ย เหลือเชื่อไว้เท็กเจอร์กระโดดมาถึงมันโดนตรึ๊ดแต่ RQ แชมป์อ่ะ ขาดหนึ่งพี่ขาดหนึ่งใจเย็นพี่เลย20,000เลยเหรอแล้วผมจะเล่นกับพี่ได้เหรอ ได้ ผมไม่รู้ว่าผมเล่นเป็นหรือเปล่าหมายถึงแบบว่า มันจะถึงไปกดตีได้กันอะ ได้แค่ยิงได้ก็จบแล้ว ผมรู้จุดเดียวคือสโมกไอ้เนี่ย Match found. สโมกตำรวจตรงในมิลานแค่นั้นอะที่เหลือไม่เป็นเลย พี่ปาไม่เป็นสักลูก จริงเหรอ วันนี้เริ่มมาโยนสโมกทิ้งมาที่บ้านเดี๋ยวมีน้องเก็บไปปาให้ ดีว่ะ Fools, get zapped. ไอบล็อกเหรอโอ้โหทำไมไอบล็อกผมคิดว่ามันน่าจะเป็น RQ อะ จบแล้วไอ้บอกRQแล้ว ผมไฟแมทเจอพี่เอ้ยเนี่ยพี่เอ้ยกดเดนแมทด้วยเหรอ อ้าว นี่หยิบเจ็ดซะด้วยพี่เอ้ยวัตเตอร์เมลอนเนี่ย อยู่น้องชินแต่คู่ควรได้แชมป์จัดๆอะ ใช่ยังเนี่ย เล่นขนาดนี้ก็ให้แชมป์ไปเถอะ เก็บไว้ถ้าเรากดเดทแมทเจอเจ็ตฝั่งตรงข้ามที่เป็นไอ้แบนเนอร์เปเปอร์เล็กน่ากลัวเนี่ย โอ้ชัดเลยอันนั้นน่ะ น่ากลัวจริงเนี่ย I'm out of here. Let the killing begin. ทำไม45 Grenade! Holy crap
go. Down. Got one. Next. Gotta go. Reload. Heads up. Breaking them. Gotta go. ตั้งชื่อสตรีม ขอดูด้วยดู Buddy out. Go, go, go. Ouch. Go, go, go. เฮ้ยมึงจะแม่นอะไรกันเลยไอ้ที่นี่ This. Satchel out. Satchel out. I'm out of here. Finished. New stage in 10. Reloading. Grenade. Bye bye. It's some rampage. Gotta go. Stage 2. Still in sight. You disappoint me. Insecto. See ya. แปลก Gotta go. Charge your ults. Take. ฮิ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  Out of here. Still in sight. Reloading. Reloading. New stage in 10. Go, go, go. Smart move. Stage 3. Reloading. ไอ้มุมเนี้ยเสียเปรียบเลยจริง Satchel out. I'm out of here. Gotta go. Bye. I'm pissed. โอ้ Go, go, go. Stop it. Gotta go. เป็นคนซิง Go, go, go. Get out of my way. เฮียกูโดนอะไรวะน่ะ Reloading. 10 seconds until stage change. I'm out of here. Reloading. Go, go, go. My ult's ready. Gotta go. Be faster. Here we go. Blocking sight. Four down. อุ้ยมันไปเลย Go, go, go. Blocking sight. Gotta go. I'm out of here. Got it.
เก็บใช้เป้านั่นน่ะดิเป้าบวกอ่ะ Satchel out. มันคืออะไร1320Match found. Death match. Warm up.รอเป้านี้อ่ะเป้านี้เดือด Have I told you you're okay? You're okay, fam. Good even. Fight. Woo! Let's start. See this dead fool. Oh, come off. Dominating. Nice. แถวนี้ทำไมมันเงียบกิ๊บจังวะเฮ้ยเฮ้ยแปลกไม่อยู่ไหนกันน่ะเวอ I killed them. Soul shots. เฮ้ยทำไมนานอะโอทีเหรอติดพอสเหรอI dropped your viper.
Trinity, you're welcome. กดไหลผ่านแล้ว Idiots! Too easy, too easy. Trinity, you're welcome. Ten kills แข่ง remaining. แล้ว Just swag. Useless individual. Five kills remaining. Abwa. เฮ้ยมันเริ่มแล้วน้องไอ้แค่37 ตัวผมต้องบอกลากันก่อน To really solidify their control